อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่17ธันวาคมนะครับเรามาเจอกันคลาส Go Live ของอาจารย์ Crypto Picasso ผมโค้ดเพชรครับยินดีที่ได้เจอทุกคนวันนี้อีกรอบก็มาเริ่มกันเลยครับ All right, welcome everybody. Looks like we're live. นะครับน่าจะ Yeah, pretty sure we're live over here. All right, welcome. This is ข Crypto ออนุญาตเช็ค Picasso, โอเคเราไลฟ์เหมือนกันครับ Master Educator, DCX co-creator. So let's go ahead and get started in just a few minutes. Go ahead before we get started. Let's go ahead and say that this live session will provide นะครับเหมือนเดิมนะครับไลฟ์นี้ให้การศึกษานะครับไม่ได้เชิญชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นครับ only interactive training content and generic information related to strategies for trading. We do not offer access to online platforms for investment or online trading or to brokers. We do not provide personalized recommendations, advice on investment strategy, or provide regulated financial services of any kind. I am not a licensed broker or financial services advisor. If you require personalized advice, please consult a professional advisor that is licensed to provide investment advice and financial services where you reside. This is for educational purposes only. And we're going to go ahead and get started in just a couple minutes. So why don't you guys go ahead and put into the chat where you are tuning in from today. ช่วงแรกนี้อาจารย์เขาก็จะอ่านแชทของสมาชิก IM Academy นะครับจากทั่วโลกทีนี้เดี๋ยวผมวันนี้จะไม่ข้ามเพราะว่ามันจะมีคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวรอฟังกันนะครับผมอาจจะสคิปไปข้างหน้าบ้างนะครับ And we'll go ahead and get started in just a few minutes here. Let's worth over $1 million. นี่ครับ As long as we hold above our lows, basically. I have a hard time wrapping my mind around that BCT can be worth over $1 million, worth over $1 million next cycle when doing the market cap. อันนี้ครับอาจารย์เขาอ่านคำถามนี้นะครับก็เหมือนกับมีเพื่อนๆถามว่าเขาก็ยังแบบยังไม่เชื่อนะครับว่าอยู่ดีบิตคอยมันจะราคามันจะดีดไปถึง$1,000,000ในไซเคิลหน้าได้ยังไงนะฮะไซเคิลหน้าก็คือไซเคิลไอ้ที่เขาอ่ารางวัลจ่ายเหมืองนะครับรางวัลจ่ายคนขุดนะครับที่เราเจอกันเมื่อศุกร์ที่แล้วจำได้ไหมทุกๆ4 ปีนะฮะอาจารย์เขาจะตอบคำถามนี้By the coins. เขาถามประมาณว่าแล้วตังเงินนะครับ market cap ของ Bitcoin เนี่ยมันจะมาจากไหนนะฮะ where is all this money เนี่ยนะฮะใน market cap เนี่ยนะฮะมันจะมาจากไหนอาจารย์ก็ตอบในคลาสนี้ด้วย Where is all the money? Very good question. Actually, I got some answers for you right here. So we'll jump into that on today's session as well. As far as like นะฮะเดี๋ยวอาจารย์เขาจะตอบในเซสชันวันนี้เนี่ยแหละฮะว่าเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาบิตคอยที่ทำให้ตลาดของบิตคอยมันไปพาเขาเด้งไปที่เป็น$1,000,000ได้เนี่ยมันจะมาจากไหนยังไงนะฮะ how can Bitcoin reach such high prices, right? Where's the money going to come from? There's a lot of room to grow when you really understand. เมื่อกี้ตอนที่ผมอัดมันมี technical issue หน่อยนะฮะก็เลยกระโดดนิดนึงแต่ว่าต่อกันเลยครับ And what Bitcoin's done so far and what is left to be tapped into. นะฮะอาจารย์เขาบอกว่าตลาดบิตคอยยังโตได้อีกไกลมากนะฮะมี potential อยู่ Manchester, Tennessee, Louisiana. Yeah, just tweeting some fun crystal ball. ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปที่เนื้อหาเลยนะครับ Because of inflation, right? Like the dollar doesn't buy you as much stuff. ตรงนี้เดี๋ยวเราย้อนไปนิดนึงนะครับเขาจะพูดถึง purchasing power คือกำลังการซื้อนะฮะ Today, let's say, or Storm in Puerto Rico. All right, let's jump into a little bit here. I want to answer Tanzil's question because it's a really good question, right? Like, how can Bitcoin reach such prices? A combination of two things. นะครับอาจารย์ก็ตอบคำถามเมื่อกี้อีกนิดนึงนะฮะที่เราพูดถึงเรื่องว่าราคาบิตคอยน์จะพุ่งขึ้นไปสูงได้ยังไงเนี่ยฮะอาจารย์เขาบอกว่ามันจะเป็นปัจจัยมาจาก2 อย่างนะฮะ If something like that, Bitcoin's going to reach into the $1 million one day.
นะฮะเขาบอกว่าอันนี้ก็คือบิตคอยมันจะพุ่งไปที่เป็นล้านดอลลาร์สักวันหนึ่งนั่นแหละ I think there's a combination of two things going on. There's the inflation of the dollar and the ขออภัยครับอันแรกก็คือการเงินเฟ้อนะครับการที่ดอลลาร์มันเฟ้อนะฮะ adoption of Bitcoin and the price rising at the same time. แล้วก็อย่างที่สองก็คือการadopt เวลาที่เราพูดถึง adopt ก็คือการที่ผู้คนมาเริ่มใช้บิตคอยกันอย่างจริงจังเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นถ้าเกิดว่าสองอย่างนี้มันเกิดพร้อมๆกันนะฮะ So what we think, like what we can say right now in our mind going into 2022, what can you buy with $1 million, right? อาจารย์เขาก็ถามนักเรียนถามเราเนี่ยแหละกลับมาว่าแล้วตอนเนี้ยที่เรากำลังจะเข้าไปสู่ปี2022เนี่ยเราคิดว่าเงิน1 ล้านดอลลาร์เนี่ยมันมีพลังการซื้อสักเท่าไหร่ So our definition of $1 million today, let's say, or like at the beginning of 2022, isn't going to be the same definition that we have for for what $1 million is in 3 years from now. อาจารย์เขาก็ถามกลับนะครับว่าปี2022เนี่ยนิยามของ1 ล้านดอลลาร์ที่เราเข้าใจตอนเนี้ยกับอีก3 ปีถัดไปเนี่ยนิยามมันจะเปลี่ยนไปไหมมันจะเป็นยังไงนะครับ 5 years from now, because อีก5 ปีต่อจากนี้นะฮะ of inflation, right? Like the dollar doesn't buy you as much stuff now as it did 10 years ago. อาจารย์เขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเงินดอลลาร์ล้านดอลลาร์มันซื้อของให้เราได้มากไม่เท่ากับ1 ล้านดอลลาร์ใน10 ปีที่แล้ว For instance, and we didn't even have the inflation problem then during that period of time that we're going to have over the next 10 years. นะฮะซึ่งไอ้10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเรื่องเงินเฟ้อมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไม่ได้ปัญหาอะไรมากซึ่งต่างกับปัญหาเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น10 ปีนับจากนี้ภายใน10 ปีนับจากนี้นะฮะ Like things are getting substantially worse as far as losing purchasing power of your dollar. นะฮะก็สถานการณ์ก็จะแย่ลงนะฮะสำหรับเขาเรียกว่าพลังอำนาจการซื้อของเงินดอลลาร์นะฮะ So we have that going on, right? So if we think, okay, how can Bitcoin be worth $1 million in the next couple of years? $1 million isn't going to be what we think it is now in the next couple of years. So let's. เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์เขาตอบคำถามว่าคำถามนักเรียนคนหนึ่งที่ว่าแล้วราคาบิตคอยน์จะพุ่งไปสูงขึ้นขนาดนั้นได้ยังไงในอนาคตนะฮะอาจารย์เขาก็ตอบเนี่ยแหละฮะว่าก็มีเป็นโอกาสเป็นไปได้เพราะว่า purchasing power พลังการซื้อของเงินดอลลาร์ในอนาคตเนี่ยมันก็จะต่ำลงนะฮะทำให้ดูเหมือนราคาบิตคอยน์มันเพิ่มขึ้นนะฮะ Let's just start with that, right? The purchasing power of $1 million will not be the same. And then we have the fact that Bitcoin limited supply. There's a lot of money sitting on the side, right? It all comes down to that market cap divided by available supply. So นะฮะและอย่างที่สองก็คืออย่างแรกก็คือ inflation ของตัวดอลลาร์นะฮะอย่างที่สองคือ market cap นี่นะฮะพอเมาส์ชี้ให้ market cap ของ Bitcoin market cap หารด้วย circulating supply เราก็จะได้ราคา price ออกมานะฮะตัวนี้หารด้วยตัวนี้ได้ตัวนี้นะฮะ Bitcoin is under $1 trillion. ตอนนี้ก็คือต่ำกว่า 1,000 ล้านอยู่เลยนะฮะดอลลาร์นะครับไม่ใช่ไทยบาท of market cap, right? So you get the price of Bitcoin by dividing the market cap by the circulating supply. นะฮะเอาตัวนี้ตั้งเอาตัวนี้หารได้ตัวนี้ได้ราคาครับ Okay, so that's what gives us the price. So if you think about it, for Bitcoin to be $500,000, right? ก็คือถ้าเราลองคิดเล่นๆดูนะฮะถ้าราคาบิตคอยมันจะกลายไปเป็นครึ่งล้านดอลลาร์ก็คือ$500,000เนี่ยนะฮะ It would be almost 10 times the market cap. ก็ต้องไอ้เลขเนี่ยเจ้าเนี่ย market cap เนี่ยนะฮะมันก็ต้องคูณ10เลยใช่ไหมประมาณคูณ10เลยล่ะ Which would be about, let's just say it's almost $1 trillion now. It's at 910 billion. So let's just round it up to $1 trillion. We're almost at $1 trillion right now. เราลองตีเล่นๆให้มันเป็น 1,000 ล้านแล้วกันตรงนี้สมมติว่าเป็น 1,000 ล้านจะได้คิดเลขง่ายๆเนาะ At about 50,000. ตรงนี้ 1,000 ล้านบิตคอยราคา 50,000
ถามว่าทำไมเราไม่ต้องคิดตรงนี้เพราะตรงนี้มันไม่ได้เพิ่มเยอะฮะบิตคอยมันใกล้จะหมดแล้วฮะมันมีทั้งหมด21ล้านได้มั้งแล้วมันก็จบแล้ว So for Bitcoin to be worth 500,000, $500,000, the market cap would have to 10x. So instead of นะฮะถ้าบิตคอยจะราคาไปเป็น$500,000 market cap มันก็ต้องเพิ่ม10เท่าคูณ10เข้าไป $1 trillion market cap, if Bitcoin got $10 trillion of market cap alone for Bitcoin, it would put this number here of the price at $500,000. ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคา market cap ของเขาเพิ่มไปเป็นหมื่นล้านนะฮะราคาบิตคอยเขาก็จะดีดสูงไปที่$500,000 ต่อ1 เหรียญ Now do that again and at $20 trillion, and then you're basically at $1 million for Bitcoin. แต่ถ้าเกิดว่ามันดับเบิลตัวมันเองจากที่มันเป็น10,000,000,000นะฮะกลายเป็น20,000 ล้านราคาตรงนี้ก็จะกลายเป็น200,000ไม่ใช่สิ$1 ล้านขออภัยครับ Now, where would that money come from? It's a good question. Like if you look about the rest of the rest of the world, right? แล้วเงินพวกนั้นมาจากไหนล่ะอาจารย์อธิบาย The traditional markets are dead. People like the traditional market arena of participants, right? Like the old school people who have not been in on Bitcoin early, and they're now just starting to like dip their toes into it and starting to digest it and starting to want exposure to it. Those people, they're used to traditional markets, and those traditional markets have not produced the kind of returns that they want. อาจารย์เขาอธิบายให้ฟังนะครับว่าจะมีคนอีกมากมายนะฮะที่เขายังไม่ได้เข้ามาในตลาดบิตคอยในช่วงแรกๆนะครับซึ่งคนพวกนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ปรับตัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มเอานิ้วเท้าแตะเข้ามาอาจารย์เขาบอกว่า dip their toes นะฮะเริ่มเอาเท้าแตะเข้ามาในตลาดบิตคอยแล้วที่เขาเท้าแตะเข้ามาเพราะว่าตลาดเก่าๆมันเริ่มให้ผลลัพธ์ได้ไม่เท่าที่เขาคาดหวังนะเพราะตลาดมันใกล้จะไปแล้ว over the last couple of years. And now Bitcoin, they look at Bitcoin, and Bitcoin's been around for 10 years. It's been proven, it's been sound, it's been, it hasn't been hacked. It's been shown it's not going away. It's not. ยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการเจริญเติบโตของบิตคอยใน10 ปีที่ผ่านมานะฮะประกอบกับทั้งว่าระบบมันก็ยังเสถียรไม่ได้โดนแฮกอะไรแล้วก็สรุปได้โดยง่ายๆเลยว่ามันก็จะยังตู่ต่อไปนะฮะ Just like a fluke, right? Like it is actually มันไม่ได้เป็นแบบมันไม่ได้ฟลุกมันไม่ได้โชคดีนะฮะ new technology and an asset class. So it has that time, a decade worth of time now that traditional investors, they look at that and they say, even through its crazy up and downs of parabolic rises and 80% crashes and all that, on average, Bitcoin has gone up 180% a year. เพราะนั้นนะฮะใน10 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีการพุ่งตีดราคาโดนหั่นลบ 80% หรือว่าขึ้นลงโหดร้ายมากเท่าไหร่ก็ตามใน10 ปีที่ผ่านมานะครับโดยค่าเฉลี่ยบิตคอยเขายังโตขึ้นปีละ 180% อยู่ดีนะครับในมุมมองของนักลงทุนตลาดอื่นๆนะฮะ average. And so traditional investors are looking at that and starting to realize that they want exposure to that, and they're starting to come in now at these levels because นะฮะตอนนี้คนที่เขาเป็นนักลงทุนตลาดอื่นเขาเริ่มเห็นการเติบโตของบิตคอยเนี่ยโดยเฉลี่ยปีละ 180% เนี่ยเขาเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเข้ามาแล้ว It's more of a sound proven thing. It's not an experimental thing anymore. นะฮะโดยเฉพาะตอนนี้ที่มันเป็นเหมือนกับมันถูกตั้งมาตรฐานเขาเรียกว่าอะไรล่ะถูกรองรับได้อย่างดีแล้วนะฮะ So when we have all that money that's sitting on the side, we're talking about the stock market, the gold market, the bond market. ตลาดอื่นๆนี่อาจารย์เขาพูดถึงตลาดหุ้นตลาดทองคำหรือตลาดตราสารหนี้นะ Most importantly, real estate. รวมถึงตลาดอสังหาริมทรัพย์ All of these collective markets of wealth that exist in the world are not really in the Bitcoin market right now. คือไอ้4ตลาดเนี่ยนะฮะตลาดที่ใหญ่ๆของโลกเลยนะฮะเงินความมั่งคั่งของพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาที่ตลาดของคริปโตเคอเรนซีของ Bitcoin เลย And so sometimes I say, Bitcoin is like a virus and it just is eating up everything around it. Like all อาจารย์เขาก็บางครั้งอาจารย์เขาก็เปรียบ Bitcoin เหมือนกับไวรัสเลยนะฮะเพราะว่า
ก็คือไปไล่กินคนอื่นทั้งหมดเลยนะฮะแทรกซึมไปทุกที่ The global wealth is eventually getting sucked into Bitcoin like a ก็คือ vacuum. ความ This มั่งคั่งของโลกก็จะโดนดูดเข้ามาในบิตคอยน์เหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะฮะเป็นรูดูดอากาศนะ is what I mean. Like all of the money in the world is not really in Bitcoin right now. We have like $40 trillion in value in the US bond market alone. นี่นะฮะในตลาดตราสารหนี้ของ US นะฮะก็มีอยู่40,000 ล้านนะฮะเมื่อกี้บิตคอยยังไม่ถึง1,000 ล้านเลยเนาะนี่เขามี40,000 ล้านเลยนะ That is not in Bitcoin. The bond market is dead. It's like negative interest returns. แต่ตอนนี้ก็คือตลาดตราสารหนี้นี่คือแบบอ่าติดลบแล้วฮะไม่ได้คืนกำไรให้นักลงทุนสักเท่าไหร่ละThere's no money to be made on debt anymore. There's no money to ไม่มีที่ทำเงินจากตลาดนั้นแหละ really be made on gold anymore. จากตลาดทองก็เหมือนกันก็ไม่มีทางหารายได้ Gold is a flat market and has a $9 trillion market cap. ทองก็มี market cap อยู่ที่ 9,000 ล้านเนาะ9 trillion So there's like all the other market caps and all the other big, money value things in the world don't have the exposure to Bitcoin. And once that money starts to come into Bitcoin because Bitcoin is a better option and it's been proven through time now, then we start to see by default the price could potentially reach those levels because it comes back to the increase in market cap. นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาเริ่มถ่ายโอนความมั่งคั่งมาที่บิตคอยเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นแล้วบิตคอยเนี่ยมันถูกเทสด้วยการเวลาแล้วว่ามันยังคงอยู่มันเสถียรอยู่เนี่ยนะฮะเราก็จะได้เห็น market cap ที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วถ้า market cap มันเพิ่มขึ้นราคามันก็เพิ่มขึ้นตามตัวนะฮะCap is going to increase the price. อันนี้ผมเสริมเพราะว่าอย่าลืมว่า circulating supply มันมากสุดแค่21 ล้าน Now Kathy Wood, really popular investor, she made a really good point. The CEO of ARK Investment Management. อันนี้ CEO ของบริษัท ARK Investment Management นะครับชื่อ Cathy Wood saying that just like if institutional investors just moved 5% of their portfolios, the value of Bitcoin would rise to about 560,000. อันนี้ก็คือ Cathy Wood เขาก็กล่าวไว้ว่าถ้าแค่สถาบันลงทุนนะฮะของโลกเนี่ยครับถ่ายโอนเงินความมั่งคั่งของตัวเองจากพอร์ตของตัวเองมาแค่เจ้าละแค่ 5% เข้ามาตลาดบิตคอยเนี่ยแค่นั้นเองเนี่ยนะฮะมันก็สามารถทำให้ราคาของบิตคอยต่อเหรียญเนี่ยพุ่งเข้าไปที่เนี่ยฮะ$560,000ได้ง่ายๆเลยนะฮะแค่ 5% ของพอร์ตเขาเอง And that's not even including the gold market, the bond market, the stock market, and that money coming from those, like those. อันนี้ยังไม่ได้รวมตลาดตราสารหนี้ตลาดหุ้นตลาดทองนะครับอันนี้เขาพูดถึงแค่ institutional investor ก็คือสถาบันลงทุนนะฮะ Avenues either. So there's a lot of money that's really not in the Bitcoin market. มันก็ยังมีเงินอยู่มากมายที่ยังไม่ได้มาเข้ามาในตลาดบิตคอยน์ If you really think about in the grand scheme of things and how the world works. ถ้าเราลองมองในมุมใหญ่ๆและมองในลักษณะที่โลกดำเนินไปนะฮะAnd this is just 5%. Like institutional people put 5% of their portfolios. We see people like Michael Saylor with MicroStrategy like going all in. นะฮะก็นี่แค่สำหรับ 5% ของนักลงทุนสถาบันลงทุนแต่บางเจ้าอย่าง Michael Saylor ก็คือเหมือนจะเป็นคนที่เราเจอกันครั้งที่ผมสอนคลาสครั้งแรกนะฮะเป็นเหมือนกับเจ้าของ CEO ของ MicroStrategy ถ้าผมจำไม่ผิดนะอันเจ้านั้นเขา all in เลยฮะ and just like there's companies that are allocating large amounts of their portfolios into Bitcoin and cryptocurrency now. And นะฮะก็มีบริษัทเรียกได้ว่าเป็นประวานเลยล่ะที่แบบเอาเงินในพอร์ตตัวเองลงให้คริปโตเคอเรนซีแทบจะทั้งหมดเลยนะ So I feel like that's more like a trend that's going to start to happen more and more. มันจะเริ่มเป็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ Where we just saw it again. I just saw something. I think it was 2 days ago. I forget what they do. Like I think they're like a lemonade or something like that. Some like weird name. It's like some company that does
either mortgages or something like that, putting $1 million of their balance sheet into Bitcoin. อาจารย์เขาบอกว่าเมื่อ2-3 วันก่อนก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดก็เป็นไอ้บริษัทน่าจะ Mountain Dew อะไรอย่างเงี้ยนะฮะบริษัททำน้ำมะนาวหรือว่าบริษัทให้กู้ให้ปล่อยเงินกู้อะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาก็ลงเงินเป็นหลักล้านดอลลาร์มาเข้ามาในตลาดบิตคอยน์เนี่ยนะฮะ Right, so we're seeing those little dominoes fall into place of adoption. Like really, what we're witnessing here ไอ้การที่เรามันก็จะเกิดเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์กันฮะสำหรับการที่ผู้คนจะเริ่มมายอมรับใช้เริ่มมาใช้เทคโนโลยีนี้ is mass adoption unfolding at this little pace, one company at a time, one little tick in price at a time, one little piece of market cap getting eaten up at a time, you know? So ก็แค่เป็นจุดเล็กๆทีละครั้งแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นโดมิโนทำให้เกิด mass adoption ก็คือการยอมรับนำมาใช้อย่างแพร่หลายนะ mass adoption ก็เหมือนสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละฮะ that's really what opens up the door to the possibility of Bitcoin reaching those astounding prices, right? This isn't like ที่อธิบายมาทั้งหมดนี้นะฮะก็คือเป็นการตอบคำถามว่าแล้วอยู่ดีๆบิตคอยมันจะราคากระโดดไปเป็นล้านดอลลาร์ตอนหนึ่งเหรียญได้ยังไงก็คือเนี่ยแหละครับเหตุผลที่อธิบายมา these aren't predictions in like what Bitcoin can do. Like when we look at Bitcoin over time, it's like let's just remove this and let's go to a higher time. อาจารย์เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เป็นการทำนายด้วยนะฮะเพราะว่าเบสจากสิ่งที่เขากำลังจะโชว์เราเนี่ยแหละ time frame here, right? When we look at Bitcoin over time, มีไทม์เฟรม3 วันนะครับ1แท่งต่อเท่ากับ3 วันนะฮะ on like let's just say a quarterly, right? Like a การเลื่อน 3-month ไปเป็น chart. 3 วัน3 Every เดือน single one of these is a quarter. Look at this. Over the last, so over nothing has performed like this. Yes, the S&P and the นะฮะไม่มีอะไรที่มีผลตอบรับแบบนี้เลยนะฮะอาจจะมี S&P the stock market has performed. หรือจะมี stock market แต่ว่า On average, the stock market has gone up 14% a year. แต่ว่าโดยเฉลี่ยนะฮะตลาดหุ้นนะฮะโตแค่ปีละ 14% เอง On average, basically to beat inflation, but ก็คือโตปีละ 14% ก็ยังชนะไอ้เงินเฟ้ออยู่ดีใช่ไหมฮะ with the Bitcoin, we're talking like on average, this thing has gone up, from here to where it is now, it's gone up 180% on average throughout that period of time. แต่บิตคอยนี่คือ10 ปีที่ผ่านมาคือโตเฉลี่ยปีละ 180% นะฮะ So understanding that it's a new technology, I feel like we're at that point in adoption where it's going to make another stretch. We're seeing big ในเมื่อเรามองในมุมมองที่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่กำลังได้รับการยอมรับนะฮะก็ถ้ามองจากตรงเนี้ยก็จะดูว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องมียืดขึ้นไปอีกนั่นแหละยังไม่ได้จบนะฮะ people coming into this now that have created the brands of our society. Nike and Pepsi and Coca-Cola and Budweiser and all these companies getting into NFTs especially. นะฮะก็ NFT ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Bitcoin เนี่ยนะฮะก็จะมีบริษัทใหญ่ๆ Nike, Adidas, Pepsi เริ่มมาสนใจ NFT กันมากขึ้น And that's a really important thing to recognize what's happening right now. ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องรับรู้รับทราบเข้าใจนะฮะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น The legitimization of smart contract and blockchain technology by these companies that have basically branded our lives, right? Like they've created the social media platforms for us to participate in, the brands for us to wear. นะฮะก็คือแบรนด์พวกนี้ครับเขาก็เริ่มเข้ามาเขาเรียกอะไรดีล่ะให้ความสำคัญว่าไอ้ตัว smart contract เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะนำไปใช้ได้จริงๆนะฮะก็คือบริษัทที่ใหญ่ๆที่มันก็คือชีวิตของเราก็อยู่กับบริษัทพวกนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะ They've created the memes of our life, right? And now they're coming into the arena to try to own the next future memes of our life, which is crazy. เนี่ยนะฮะก็คือเป็นบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่พวกนี้เขาก็
เข้ามาในบิตคอยแล้วเพื่อที่เขาจะเข้ามาถือเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเป็นถือมาครอบครองวิถีชีวิตของเราในอนาคตนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ครอบครองวิถีชีวิตของเราส่วนหนึ่งในเรื่องแบรนด์ที่เราต้องใช้ที่เราชอบกันอะไรพวกนี้ Crazy because now it's kind of like the crypto has a chance now for where we have a chance to actually own a piece of that, which is different. This is different than what was offered to us before. นะฮะแต่บิตคอยมันจะต่างกับเทคโนโลยีอื่นๆตรงที่เรามีโอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของของมันนะฮะต่างจากเทคโนโลยีสิ่งอื่นๆที่เคยเกิดมาในอดีต Just tap in and switch charts. So yeah, really interesting times. Like we're witnessing a waves of mass adoption, right? And so when we look at this thing over time, แต่เขาบอกว่าตอนนี้เรากำลังได้เห็นนะฮะคลื่นของการยอมรับเทคโนโลยีใหม่นะฮะ let's just go back here to like อันนี้ time frame 3 วันนะ the 3-day chart. Let me make sure I'm on. อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาใหม่ยังไม่เคยเห็นนะฮะอันนี้เป็นกราฟแบบเป็นเส้นนะฮะมันจะแสดงแค่จุดปิดจุดเปิดเท่านั้นมันจะไม่มีไส้เทียนนะฮะ Where I want to be, yeah. มันจะไม่แสดงเทียนเป็นแท่งๆจะเป็นจุดปิดของจุดเปิดแต่ละ time frame แต่ละ3 วันก็จะเป็นจุดปิดจุดเปิดจุดปิดจุดเปิดอย่างนี้ So let me go to the liquid index here. We'll talk about, like the intraday price action in a second, where I think this thing might bounce. But like I เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูtime frame เล็กๆตอนท้ายๆนะฮะ said before, more or less nothing is really of importance until after the 20th, because the market has อาจารย์เขายังย้ำหรือว่าก็ยังไม่มีอะไรที่สำคัญเกิดขึ้นจนกว่าจะผ่านวันที่20นะฮะ to pivot and print a 2-week candle, and we're kind of like finishing a correction. But understanding if we hold this zone, right? If we hold these lows, if we come out of this correction, what's the bigger picture, right? What's next, right? นะฮะอาจารย์ก็ย้ำว่าถ้าเราสามารถbreak หรือว่าปิดเหนือเส้น 48,000 ได้เนี่ยฮะสิ่งที่เราควรต้องเข้าใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ Is Bitcoin going to continue to be adopted? Is it going to go in a bear market? Like what's going on? นะฮะว่ามันจะได้รับการ adopt มากขึ้นหรือว่ามันจะกลายไปเป็นวิ่งไปเป็นตลาดหมีนะฮะ So that's why it's really important sometimes to just kind of zoom out on Bitcoin and to get an idea. Get rid of everything on the ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมอาจารย์เขาเปลี่ยนไปตารางนู้นตารางนี้บ่อยนะฮะเพราะว่าแต่ละตารางอาจารย์เขาเหมือนกับว่าเขียนกราฟวิเคราะห์เอาไว้ต่างกันแล้วก็บางอันจะเซต default เป็นเส้นไว้บางอันเซต default เป็นแท่งเทียนไว้อย่างเงี้ยฮะเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆแต่ว่าท้ายสุดคือกราฟเดียวกันนะ chart to get an idea of what's possible if Bitcoin continues on its path. Now obviously let's go to a 2-week chart here so we get a lot of data here in one 2 สัป picture. ดาห์นะครับ All right, so here's the logarithmic graph, right? Remember, when we look at Bitcoin in the logarithmic graph, เวลาเขาพูด logarithmic graph เนี่ยครับเขาหมายถึงเวลาดูกราฟรวมๆนะฮะ we are looking at the curve of adoption. นะฮะเวลาเราดูกราฟรวมๆมันก็คือการที่เป็นคลื่นเป็นเคอร์ฟของการที่ผู้คนเริ่มมา adopt ยอมรับใช้ธุรกิจไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ๆนะ Right? There's no other way to explain it. It's simple as that. Bitcoin is a technology becoming adopted in our lives, just like any of these other lines on. Bitcoin ก็เหมือนพวกนี้ครับทุกๆเส้นพวกนี้ครับก็คือเทคโนโลยีที่ผู้คนต่างกันเริ่มรับเข้ามาใช้ในชีวิตไม่ว่าเป็นรถเครดิตการ์ดไมโครเวฟการเดินทางเครื่องบินนะฮะ This logarithmic graph. Bitcoin's probably around about 40%. Bitcoin เหมือนตอนนี้ประมาณ 40% ของการ adoption ของการยอมรับมาใช้ Adoption, I would say, at this point in time, where just about 40% of people know about it, and it's a generational. There's like a gap in. ก็คนประมาณ 40% รู้จักนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของ generation เรื่องของช่วงอายุด้วยเข้ามาเกี่ยวด้วย In like people who like everybody's heard about it, but only a certain amount of people, I'd say maybe 40% of it are actively using it. ก็คือจริงๆอาจจะมีคนรู้จักมากกว่านี้นะฮะแต่แค่ 40%
ของประชากรที่เข้ามาแบบมาใช้มาอยู่ในตลาดจริงๆนะ because we still have that generation of people. I feel like I'm the perfect example because of my age ก็มันจะมีเรื่องอายุเข้ามานะฮะเพราะว่าแล้วอาจารย์เขาคิดว่าเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยล่ะเพราะว่าเขาอายุประมาณ45นะ group. Like I'm 45 years old. Like I'm old enough to have not had a cell phone before and not 45คือแก่พอที่จะเคยใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ยังยังหนุ่มพอที่จะได้รับสิ่งพวกนี้เข้ามาอินเทอร์เน็ตมือถือโซเชียลมีเดียแล้วสามารถใช้มันแล้วเข้าใจมันแล้วใช้มันได้อย่างชีวิตประจำวันนะ been born into the internet, but I still adapted to cell phone technology and smartphones and all that. Like not so much the social media, but like adapted into all that enough to understand it and to be able to understand cryptocurrency. ก็คือแล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าใจคริปโตเคอเรนซีได้ด้วยนะในอยู่ช่วงนี้ People older than me have a harder time grasping it. Like they'd rather go to like the bank and get it exposure to it through the bank or through some custodial system because they don't want to send their Bitcoin to the wrong address because they're แต่สำหรับคนที่เขาอายุเยอะกว่าอาจารย์ก็คือเกิน45ไปคนสูงอายุนะฮะเขาก็จะยากหน่อยแหละที่จะเข้าใจอะไรพวกนี้ก็เหมือนคุณตาคุณยายของเราฮะที่ไม่ค่อยเข้าใจคอมไม่ค่อยเข้าใจมือถือสมาร์ทโฟนสักเท่าไหร่คือคนพวกนี้เขาก็ยังไม่กล้ากระโดดเข้ามาในตลาดบิตคอยน์นะฮะเขาพอใจที่จะไปที่แบงก์เพื่อให้มีตัวกลางเป็นธนาคารให้เขาอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของบิตคอยน์เวลาคุณโอนอะไรนี่คือคุณเป็นเหมือนแบงก์ของตัวเองคุณรับผิดชอบเองนะ there's no 1-800 Bitcoin to call. So it's kind of like that whole like most people have heard about Bitcoin, but not everybody's on the ride just yet because they haven't digested it. They don't really feel comfortable being their own bank because when you're part of cryptocurrency and you got your own when you go down the rabbit hole and you are a part of the crypto space, you are your own bank. นะฮะในเมื่อเราเข้ามาถือบิตคอยถือเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยเราเหมือนเป็นเราเป็นเหมือนเป็นแบงก์ของตัวเองแล้วเราไม่ต้องมีคนกลางเราโอนเงินอะไรของเราเองได้หมดเลย There's no toll-free numbers to call unless there's like wallet support. Like if something happens within a wallet and sending something, a lot of the popular wallets have good customer support, right? They can help you out with certain things. But ท้ายที่สุดก็คือถึงแม้ว่าexchange บางอันเขาจะมี customer support เกี่ยวกับ wallet นะฮะท้ายที่สุดมันเราก็คือเป็นเจ้าของเหรียญเป็นธนาคารของตัวเองอยู่ดี if you mess up and you send it to the wrong address and stuff like that, that's on you as a user. And so not everybody's ready to adopt into that kind of a life just yet, right? นะฮะถ้าเกิดว่าคุณโอนไปผิด address ก็คือความผิดของคุณเองไม่มีใครช่วยได้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะนั้นคนเจเนอเรชันเก่าๆหรือบางคนเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับระบบใหม่นี้นะฮะ Right. So Bitcoin is growing, but I'd say we're about 40%. นะฮะ 40% ละตอนนี้ And it has to be that progression in time. Like it just makes sense. Like the banking system is broken. Banks try to tell you what to do, what you can do with your money, and what you can't do with your money, and they want to use your money and on a fractional reserve system, and you need permission from them to do stuff with your money. It's absurd. นะฮะอาจารย์เขาก็รู้สึกว่าระบบแบงกิ้งเนี่ยมันก็จะเริ่มพังแล้วแหละเพราะว่าเขาแบงก์เขาเหมือนกับว่าเขาอยากเอาเงินของคุณมาใช้อยากไปกำกับการใช้เงินของคุณทั้งที่มันเป็นเงินของคุณแต่คุณต้องไปขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยฮะซึ่งอาจารย์เขาไม่เห็นด้วยมันประหลาดนะ Right? If you want to like send money, you got to go into sometimes to the bank or ask their questions or give them a reason of why you're spending your money. นะฮะแค่เราจะเอาไปเอาตังค์ของเราโอนไปไหนเนี่ยไปหาที่แบงก์ก็ยังต้องมาสอบสวนเลยนะฮะว่าจะใช้ทำไมอะไรเงี้ยนะ That's just insane. Do you think that the อาจารย์เขาบอกว่าไม่ปกตินะฮะ younger generation is going to want to go wait in the line and fill out all their forms to get approved by the bank to have an account there just to live underneath of that rule of the bank when they can download an app and be part of another financial revolution or financial system that's taking place? I mean, we're at a serious point in time in history right now. I cannot stress that enough. Like นะฮะอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะย้ำยังไงดีนะครับว่าตอนนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่
ที่ค่อนข้างซีเรียสมากสำหรับประวัติศาสตร์ของการของเรื่องแบงกิ้งของเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าเด็กใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็คงไม่อยากที่จะแบบมาต้องนั่งตอบคำถามมาต้องนั่งอยู่ภายใต้กฎของแบงก์นะฮะนะครับเพราะว่าในขณะที่เขาเขาสามารถโหลดแอปหนึ่งมาแล้วเขาก็เป็นแบงกิ้งของตัวเองได้เลยไม่ต้องไปตกอยู่ภายใต้กฎของแบงก์นะฮะ The disruption of traditional systems is happening right นะฮะก็คือ disruption เราเคยได้ยินกันบ่อยเนาะเรื่องเป็นยุค disruption นะฮะคือตอนนี้แหละครับ Bitcoin กำลังมา disrupt อ่าระบบแบงก์เก่าnow. It's happening as we speak. ๆเกิดตอน So นี้ every little company that gets into a little bit more, and every little country that says they're going to allow it more, and all these little things, these are all little steps towards that mass adoption and towards the graph growing. And if the graph of Bitcoin continues to grow in adoption, by default, the price will go up. There's no getting around that. It's simple laws of supply and demand. นะฮะก็ต่างประเทศต่างๆที่เริ่มเข้ามาบริษัทต่างๆที่เริ่ม adopt ก็นี่แหละฮะก็เป็นมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วเรื่องการปฏิวัติระบบการเงินนะฮะ It's all about understanding มันเป็นไปตามกฎง่ายๆก็คือ demand supply ครับอุปทานอุปสงค์อุปทานนะฮะ how to navigate the in betweens, really, which is like the downward waves, the whole trend. You know, like you got to understand what Bitcoin is in the longer picture to really have enough faith in Bitcoin to be on, to be involved for a long period of time. Otherwise, you'll get shook out and wind up jumping back in, chasing the price. Almost every single time that I've gotten shaken out of Bitcoin, it hasn't happened in a long time, but before, like earlier in the days, every time I would get shook out, like I always wound up buying higher. นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งอาจารย์เขาแนะนำเลยว่าการที่เราจะเข้าใจการที่เราต้องเข้าใจภาพใหญ่เนี่ยก็เพื่อทำให้เราเข้าใจว่าเราตัดสินใจได้ว่าเราจะอยู่ในเราจะมาลงทุนกับบิตคอยหรือไม่หรือว่าเราจะแบบเพราะบางทีอาจารย์เขาบอกว่าตอนเริ่มแรกๆตอนที่เขามาลงทุนบิตคอยเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจภาพใหญ่พอเขาโดนพอเขาโดนกวาดราคานะฮะเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วก็ไปเกิดอารมณ์แล้วก็ไปซื้อในจุดที่มันแพงขึ้นนะฮะ It's just like เพื่อที่จะแบบเพื่อที่จะเอาคืนประมาณเนี้ย it's like that's what's going to happen, like so it's one of those things like it's a game of emotion. So if Bitcoin holds certain levels and continues to grow, what's the potential here? Like where are we heading here? Like what could happen in relationship to how it's performed before? Because Bitcoin, obviously, it's not going to repeat, but it does rhyme. There's a lot of rhythm in the flow of price action and levels and the way that Bitcoin grows. นะฮะอาจารย์เขาบอกว่าแล้วต่อไปบิตคอยจะเป็นไปยังไงล่ะอันนี้อาจารย์เขาก็พอยต์ขึ้นมาว่าบิตคอยมันจะไม่รีพีทมันจะไม่ทำตัวเองซ้ำหรอกแต่มันจะมีจังหวะของมันอยู่มีการไหลของมันอยู่นะฮะซึ่งเขากำลังจะพูดต่อไปนี่แหละ Okay, so Bitcoin has a lot of Bitcoin, like every other market, is growing according to the blueprint of human emotion flowing นะฮะเหมือนตลาดอื่นๆอาจารย์ย้ำอีกแล้วว่าบิตคอยก็โตตลาดบิตคอยก็โตภายใต้อารมณ์ของมนุษย์เหมือนกับตลาดอื่น through the markets, right? I've said this many times. This is the tide that runs all markets, right? ๆนะฮะนี่คือเป็นคลื่นเป็นสายน้ำที่เกิดขึ้นในตลาดทุกๆแบบนะฮะ That tide เมื่อกี้เกิด technical issue ครับต่อเลยครับ is the emotions of the traders, right? These candlesticks that we see, this is the print left behind by the emotions of the traders. นะฮะอาจารย์เขามองว่าไอ้พวก candle ไอ้พวกแท่งเทียนพวกเนี้ยมันคือการปริ้นของอารมณ์ของมนุษย์นะฮะที่เกิดขึ้นในตลาดจริงๆเลย So you have to really strip away the price, strip away the actual, what's the name of it or whatever it is that you're trading, just strip all that away and just realize that what you're looking at is just raw emotion. นะฮะถ้าเราเอาไอ้พวกชื่อเมื่อกี้ครับ disbelief optimism เอาราคาที่มันติดป้ายออกไปนะฮะสิ่งที่เราเห็นในใต้เปลือกของมันจริงๆก็คือเป็นคลื่นของอารมณ์มนุษย์ flowing through the chart. Now with Bitcoin, what we're looking at is the growth of a network and a technology, but we're also looking at a financial market.
สิ่งที่ประหลาดของ Bitcoin คือสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ก็คือการเติบโตของเทคโนโลยีที่เป็นตลาดการเงินในตัวเอง So within both of those perspectives that we're looking at it, we have human emotion, right, that's really driving the price, and we have the growth of the network that's driving, just like the utility and the disruption, which is driving the growth of the network itself to grow and more people be exposed to it and use it. So the combination of those two things, we have a financial market that is flowing towards the laws of the financial market, which is the flow of human emotion, and in that flow of human emotion is a divine blueprint of Fibonacci. นะฮะอาจารย์เขามองว่าสิ่งสองอย่างเนี่ยที่มันประกอบกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะก็คือหนึ่งก็คือ human emotion ที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะฮะอย่างที่สองก็คือความสัมพันธ์เกี่ยวกับFibonacci ซึ่งเขาอธิบายต่อ Because Fibonacci is everywhere. It's within us. It's like it's in these charts because these charts are an expression of us, an expression of our emotion. นะฮะ Fibonacci นะครับอยู่ในชาร์ตอยู่ในกราฟเนี่ยตลอดอยู่ทุกที่นะครับเพราะว่ากราฟนี้คือการแสดงออกของอารมณ์ของมนุษย์เนี่ยนะฮะ So that's why Fibonacci works when you're trading. นั่นคือสาเหตุที่ทำไม Fibonacci work ก็เพราะว่าการเทรดกราฟพวกนี้คืออารมณ์ของมนุษย์แล้ว Fibonacci จะ work กับอารมณ์ตลอด Right? Like that's why it works because we're mapping out emotion. When you're looking for Fibonacci retracements and extensions, you're looking for emotional points. เวลาที่เราดูดู Fibonacci retracement ก็คือกับ Fibonacci extension นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมีเขียนให้ดูตอนหลังแต่ว่าเวลาที่เราดูสองอย่างเนี่ยมันคือการที่เรากำลังดูอารมณ์ของมนุษย์ในตลาด In the market that have numbers on them that are expressed through the Fibonacci, like the Fibonacci number. นะฮะก็ดู Fibonacci คือการดูอารมณ์ของมนุษย์ในตลาดแบบที่มีตัวเลขกำกับให้ดูนะฮะ Fibonacci sequence. It's crazy to say, but that is what I've found and my theory on it from นะฮะก็เป็นทฤษฎีที่อาจารย์เขาได้เจอนะฮะเดี๋ยวประมาณท้ายๆคาบเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าแม่นขนาดไหนนะฮะ all the years of my trading. Like that's why I can look at a chart from 1930s or 1970s or 2010. It all looks the same. It's the same expression of emotion and relationship to Fibonacci that is happening, right? So that's in every market. When we look at Bitcoin, we're looking at Bitcoin also like a technology that's growing like this. Technology growing, it's growing according to the same natural blueprint of Fibonacci and everything in life that grows. นะฮะมันก็โตไปตาม Fibonacci นะฮะก็โตเหมือนกับอย่างทุกอย่างที่เกิดในโลกนี้นั่นแหละ To the blueprint of Fibonacci. So there's a lot of Fibonacci relationships in the way that Bitcoin is mapped out here, right? So there's a lot of rhythm in that. So what I want to show you here is that, I've mapped this out several times along the way, with these cycles, right? Like every single cycle that Bitcoin makes, the next cycle. อาจารย์เขาก็ลองแมปมาให้ดูนะครับเขาไปวิเคราะห์กราฟนี้มานะฮะแต่ละเวฟแต่ละไซเคิลเนี่ยแล้วเขาจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีจังหวะมันมีโฟลว์ของมันยังไง What could we maybe expect? It's นะฮะแล้วสิ่งที่เราสามารถคาดหวังจากมันได้คาดการล่วงหน้าจากมัน relationship to the previous one, นะฮะ and so forth. Now, when we look at this, understanding that right here, okay, this is the first cycle top. อาจารย์เขากำลังจะวงว่าไซเคิลแรกจุดสูงสุดมันอยู่ตรงไหนนะฮะ In 2011. ในปี 2011 นะฮะ When Bitcoin went from basically a penny to $32 and then back จากแบบ1เซนต์นะฮะมา$32 to $2. Now, when you look at it like this, when you look at that in this logarithmic perspective, it doesn't look that bad, right? It just looks like, man, look, this thing went parabolic and then it pulled back. But when พอเรามาดูกราฟโดยรวมนะฮะไอ้วงกลมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรมันก็ปกติเนาะมีขึ้นก็มีลงนะฮะ you really analyze that, Bitcoin went, what is that, 316,000%. นะฮะมีขึ้นก็มีลงแต่ขึ้นที 30,000ไม่ใช่สิ300,000%นะฮะ In price,
all right, and then it dropped 93% in แล้วก็ลงมา 93% price. นะฮะ So when you look at it in this perspective, there's still a lot of growth there, right? This was obviously a higher low. นะฮะเมื่อเรามองโครงสร้างเนี่ยนะฮะมันก็ยังดูแล้วน่าโตต่อได้นะเพราะว่าตรงเนี้ยครับชัดเจนมากเลยครับมันคือ higher low ที่สูงขึ้น right here that got put into the market and part of a bullish trend. But when you look at it in the perspective of the นะฮะก็คือเหมือนสร้างเทรนด์แบบเทรนด์ตลาดกระทิงนะ financial market and you go back to that period of time, แต่อันนี้ก็ตามเขาก็ดูในมุมมองของ financial market เวลาเขาดู financial market เขาจะไล่กลับมานะให้ดูเหมือนกับให้เห็นเฉพาะเหมือนแบบเหมือนตัวเรากลับไปอยู่ในจุดนั้นนะฮะไม่ได้เห็นทั้งหมดไม่ได้เหมือนล็อกกราฟนะฮะ look, market looked savage. นะฮะแต่พอมาดูในดู time frame เล็กละกันตลาดดูเหมือนมันเถื่อนมากเลยเนาะ At that point in time. Look, this is the same move from all the way down here, all the way up to $32, and then back down to $2. นะฮะเมื่อกี้ดู time frame ใหญ่ก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะแต่พอเรามาดูในเชิงตลาดการเงินจริงๆดู time frame เล็กจริงๆมันดูเหมือนกับว่ามันลงมากวาดคนทิ้งเรียบเลยอะ The 93% sell-off, right? The fulfillment of the emotional cycle back down to anger and depression. นะฮะก็เกิดนะครับมันก็มาวิ่งวนครบไซเคิลของมัน The point being that as Bitcoin grows in a logarithmic perspective, it's running people through these cycles of emotion where they're getting into the market at the wrong time. point ของเขาที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือว่าตลอดการเจริญเติบโตของ Bitcoin นะฮะมันก็จะทำไซเคิลอย่างเงี้ยขึ้นมาตลอดเวลานะฮะแล้วก็จะมีคนที่แบบเข้าไปผิดเวลาฮะ and getting dragged through it, right? And I'd say this from firsthand experience because I bought my first Bitcoin here. นะฮะอันนี้อาจารย์เขาพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะฮะเพราะว่าเขาซื้อ Bitcoin ตอนที่มันราคา $1,034 ตอนที่มันเป็นนิวไฮเลยนะฮะ And I got drugged right through this market cycle. But teaching นะฮะจาก$1,000เหลือ200-300เองฮะโดนมากับตัว myself it and what was going on, I got heavily positioned into Bitcoin here before พอคนโดนเทเข้ามาอย่างนี้ราคามันเริ่มขึ้นก็เริ่มไม่เชื่อแล้ว before 2017 พอไม่เชื่อก็อดตรงนี้ไป run. So, lessons learned from that loss and that's basically the foundation of everything that I've done along the way, the strategies that I've developed since then based around this logic. But นะฮะเพราะฉะนั้นจากบทเรียนที่อาจารย์เขาเคยได้แบบเนี้ยฮะเขาก็ใช้บทเรียนนั้นมาเป็นฐานในการสร้างทฤษฎีต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้ understanding what Bitcoin could do next here, we got to look at it in the bigger perspective of like, all right, well, what? Not even thinking about the mining reward schedule. และเพื่อที่จะดูและเพื่อที่จะสามารถเข้าใจว่า Bitcoin เขาจะทำอะไรต่อไปได้เนี่ยเราก็ต้องดูในทางเฟรมใหญ่ในภาพรวมของมันนะฮะอันนี้ไม่พิจารณาถึงเรื่อง mining reward ด้วยนะฮะที่จะเกิดขึ้นทุกๆ4 ปีนะฮะ right now, which is definitely important, but เป็นสิ่งสำคัญนะแต่ว่าคราวนี้ยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเขากลับไปดูแล้วเดี๋ยวเขาจะเขียนขึ้นการ์ดให้ครับ just like Bitcoin has these bull runs that it makes, right? Like these moves. Okay. This one here was the first one, and then the 93% sell-off, right? And then we had this next one. And then between here, right in here, the first mining reward happened somewhere back in here, and then the mining reward schedule shifted into a 4-year flow. So after the mining reward schedule shifted into a 4-year flow, we started to get, meaning that like between here and here, between this peak here, นะฮะอธิบายเมื่อกี้ก่อนตรงเนี้ยนะครับ mining reward เขาเกิดครั้งแรกช่วงแถวนี้แล้วก็น่าจะแถวนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่รอบนี้ที่มันน่าจะประมาณ2 ปีแล้วเขาก็มี mining reward นะฮะนับจากนั้นรอบถัดมามันถูกขยายออกไปเป็น4 ปีนะฮะอาจารย์เขาเลยจะดูโครงสร้างตรงนี้ให้เมื่อมาเทียบกับ mining reward ที่เกิด2 ปีกับ mining reward ที่เกิด4 ปีนะครับลองดูครับ and this peak here is roughly about 4 years.
okay, because there's a mining reward schedule. Whereas between here and here, this 2011 here to 2013, there was only like 2 years there. But then the อันนี้แค่2 ปีนะฮะก็คือรอบของการจ่ายค่าขุด mining reward schedule after that got into this 4-year flow. ตอนนี้มาเป็น4 ปีแล้วในการรอบจ่ายค่าขุด Okay, where it suggests that somewhere about 4 years from here, we should have another peak. นะฮะซึ่งอาจารย์เขามองว่าอ่าสักตอนช่วงไหนช่วงหนึ่งเนี่ย4 ปีหลังจากยอดเนี่ยมันก็จะเกิดพีคใหม่เกิดยอดใหม่นะฮะ Which is where we're at now. ซึ่งก็คือตอนที่เราอยู่เนี่ยแหละประมาณช่วงนี้นี่แหละนี่ก็คือปี2000เท่าไหร่17 18ได้นะฮะตอนนี้ก็บวก4เข้าไปก็21 22เนี่ยแหละฮะ2021 22นี่แหละ But these cycles are lengthening a little bit. แต่ไซเคิลนี้มันดูเหมือนว่าจะถูกดึงลากให้ยาวขึ้นจากเดิมนะฮะ Right? They're getting a little bit longer each time. นะฮะแต่ละครั้งมันก็จะยาวขึ้นไปอีกยาวขยายตัวยาวขึ้นใช้เวลานานขึ้นไปหน่อย So Bitcoin's not obviously not, hitting the 6 figures here by the end of December. ที่เห็นได้ชัดอาจารย์บอกว่า Bitcoin ยังไม่เด้งไปถึง6 หลักแน่ๆภายในปลายธันวาคมปีนี้ But what could it still do here is really what I want to analyze from the growth perspective of, from the bigger picture, because แต่สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือสิ่งที่อาจารย์เขาอยากจะวิเคราะห์นะครับจากมุมมองที่มันเป็นของมุมมองของการเติบโตของตลาดนะ when we consider the fact that it's gotten into a nice flow, more or less, of these cycles around the mining reward, we look at this logarithmic resistance, right? And we pull this into the future. I don't have to pull it that far, but let me pull it to about here. อาจารย์เขาจะดูแนวต้านอันใหม่ Right. Just meaning that right here, the market hit a top, and then it hit another top. So therefore, we have 2 reference points. So we could pull this into the future and say that this is our logarithmic resistance. นะฮะก็มันสร้างยอดนี้1 ทียอดนี้1 ทีมันก็เริ่มเป็นเทรนด์แล้วเนาะนะฮะเพราะนั้นก็เนี่ยครับตีเส้นออกไปในอนาคตไม่ต้องได้ไกลมากแค่นี้แหละแล้วเราก็ดูแนวต้านใหม่ของเราเป็นหลัก On the 4-year schedule of the mining rewards, because here you notice that the trend was different between this high and this high. Okay, something shifted here, and what shifted was the time of the cycles. นะฮะที่เส้นเมื่อกี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าระยะเวลาระหว่างการแจกรางวัลการขุดเหมืองเนี่ยมันจาก2 ปีมาเป็น4 ปีเพราะนั้นเทรนด์เก่าเนี่ยใช้ไม่ได้เราต้องมาวาดเทรนด์ใหม่นี้นะฮะ How like the shift of the mining reward schedule. So from this point in time, the mining reward has gone for 4 years. So we know that there's going to be another mining reward here in 2024. นะฮะในปี 2024 จะมีการแจกรางวัลให้นักขุดอีกรอบหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าสัปดาห์ที่แล้วมันน่าจะเหลือสักประมาณ800 กว่าวันเนาะ Just right about May, just about right here. Okay, so this point เดือน5 ปี 2024 in time over here, we know there's going to be another mining reward that gets cut in half. นะฮะจะมีการจ่ายรางวัลนักขุดซึ่งพอจ่ายรางวัลนักขุดมันก็จะเหมือนกับว่าเหรียญที่ขุดได้มันก็จะหายไปครึ่งนึงจากเดิมคือมันหายากขึ้นไปอีกนะฮะ Which means that there's most likely going to be a peak that gets put in, a bear market low that gets put in, and ถ้ามันเกิดพีคเมื่อไหร่มันก็จะเกิด bear market นะฮะ a reaccumulation of some sort before this period of time. Because พอเกิด bear market ก็จะเกิดการสั่งสมพลังรอบใหม่เพื่อที่จะทำพีคใหม่ this is really where there's a supply shock that happens again. นะฮะเส้นนี้ก็คือเส้น supply shock ก็คือเส้นที่ตอนเนี้ยมันจะมี supply ก็คือจะมี Bitcoin ไหลเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะฮะ Now, this is a little bit deeper maybe for beginners, like, what this importance of the mining reward schedule is. But just know that every time there's a mining reward event where it gets cut in half, it kind of starts a bigger cycle trend. Okay? อาจารย์เขาอธิบายสรุปนะครับว่าสำหรับ beginner นะฮะเพราะเขาบอกว่าทุกๆครั้งที่มี mining reward เนี่ยมันจะเกิด
มันจะเป็นเหมือนทริกเกอร์สำหรับเทรนด์ใหม่เป็นไซเคิลสำหรับเทรนด์ใหม่ and we have yet to put in the top from this นะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำยอดซึ่งเป็นยอดที่ควรจะเกิดขึ้นในเทรนด์เดิมนะฮะ one. Like the mining reward got cut in half somewhere around here. อันนี้คือ mining reward ครั้งที่แล้วนะครับปีที่แล้วกลางปีเดือน5ปีที่แล้ว Okay, and we're in this trend now. Okay, so if Bitcoin here is kind of like stalling out, kind of like this midpoint, right? If we look at how these markets have flowed, right? We have here a market cycle peak, here a bear market low. อันนี้อาจารย์เขาดูโฟลว์การไหลของตลาดนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็คือเป็นจุดพีคของตลาดกระทิงตัวนี้ก็เป็นจุดต่ำสุดของตลาดหมี Here a market cycle peak, ยอดของตลาดกระทิง here a bear market low. จุดต่ำสุดของตลาดหมี Over here a market cycle peak, อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นไซเคิลเป็นยอดสุดของไซเคิลตลาดกระทิง here a bear market low. อันนี้ก็จุดต่ำสุดของตลาดหมี Now it's important to understand these relationships between here because now watch. นะฮะสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของจุดต่างๆเหล่านี้เพราะอาจารย์เขากำลังจะตีฟิโบนัชชีให้ดูนะครับสังเกตดีๆ like realizing when we look at 2013, right? ยังจำผิดอันแต่ว่าใกล้แล้วฮะ 2013 had a big wave that came up and then it stalled out at this level, more or less right here at this level, before it gave the rest of the wave. นะฮะถ้าเราดูปีของมัน2011 2012 2013ดีๆเนี่ยจากแบร์มาร์เก็ตจุดต่ำสุดนะฮะตลาดเขาก็เริ่มทำเป็นเหมือนทางลาดขึ้นมาเนาะฮะดีดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าสตอก็คือมาย่ำอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งพอย่ำเสร็จเขาพุ่งทำ ATH all time high ใหม่ Okay, in 2017, at that we didn't really stall. We just had like a pretty much of a good flow. แต่ปี2017เนี่ยไม่ได้มีการย่ำซะเยอะเท่าไหร่มันก็ไหลขึ้นไปเลย But right about here, the market แต่ก็มีนี่นิดนึงมีลงไปแตะลงมาเทสนิดนึงมาย่ำนิดนึง it did have a couple weeks. This is 2-week charts, right? อันนี้ก็คือประมาณ2วีคเพราะว่าอันนี้เป็นชาร์ต2วีค1แท่งเท่ากับ2สัปดาห์ Did have a couple weeks that it was, had to decide what it was going to do before it could ก็มีนิดนึงนะฮะที่แบบตลาดเขาสู้ตัวเองอยู่หน่อยแล้วก็ตัดสินใจทำall time high ใหม่ continue on. All right. So this kind of like point right here, like midpoint where the market decides right there. ซึ่งนะฮะพอเราดูความสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับว่าช่วงประมาณเลยไฮเก่ามานิดนึงกลางของไฮใหม่เลยไฮเก่ามานิดนึงกลางของไฮใหม่เป็นช่วงที่ตลาดเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะ right here and basically right here where we're at here นี่นะครับนี่นะฮะสูงกว่าไฮเก่านิดนึงกลางหนึ่งของกลางของไฮใหม่นี่นะฮะสูงกว่าไฮเก่านิดนึงกลางของไฮใหม่สูงกว่าไฮเก่านิดนึงกลางของไฮใหม่หรือเปล่า This is kind of like the point in the market cycle where before we break that level, the market is not sure if it's going to go down. อันนี้ก็เป็นส่วนเป็นจุดของตลาดนะครับที่ก่อนที่เขาจะ break แนวต้านเนี่ยเขาจะต้องตัดสินใจก่อนว่าเขาจะลงล่าง or if it's going to break that level and continue higher, continue the rest of the emotional cycle, right? ตัดสินใจว่าจะลงไปข้างล่างหรือจะขึ้นไปข้างบนเพื่อทำ emotional เพื่อทำ cycle ของอารมณ์ให้ครบนะ Same thing here. At this point, this market could have easily just gone here, but it didn't. It continued higher. Now we're at this point in the market, and we're not sure if the market is going to come down here like this. นะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน2อันนี้เหมือนกันเขาตัดสินใจว่าจะลงหรือว่าจะขึ้นจะลงหรือจะขึ้นแต่อันนี้เขาง่ายหน่อยเนาะแต่พอมาตรงเนี้ยครับก็เหมือนกันครับเหมือน2ครั้งที่ผ่านมาเขาต้องตัดสินใจว่าเขาจะลงหรือเขาจะขึ้น or if the market's going to pop higher, right? So, but let's say if it does pop higher, what are the relationships here like that we can look at? ถ้าเราตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าเขาจะไปทำall time high ใหม่แล้ว
เราจะดูยังไงล่ะว่ามันไปถึงไหน Bitcoin's growth. And this is what's really interesting that I discovered มา here มาแล้วฮะของดีมาแล้วฮะ is that if we take that midway point, right? We take that midway point. Let's just drop a line on each of them. And I'm going to go with 2-week candle, basically like closing points, which is basically like here. อันนี้เขาให้สังเกตนะครับ อาจารย์เขาดูจากตรงที่มันมีการย่ำของราคา โดยเบสจากการเปิดปิดของราคานะครับ ไม่ได้ดูตรงแท่งเทียนนะ On this one, see, we had wicks above there, but you see, if we zoom into there, you see how this level, right, was really นะครับไม่เปิดราคาเปิดปิดจริงๆแต่ละวีคนะฮะไม่ได้ดูจากแท่งเทียนนะฮะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 really the level of importance, especially when we look at the closing price, right? That was really the level of importance right there. And then when we look at, I'm going to do the same thing here. When we look at this candles right here, นะครับแล้วก็มาตรงนี้ของไซเคิลถัดมาก่อนที่จะมี mining reward นะฮะ okay, ก็มีการย่ำอยู่5 รอบด้วยกัน5 วีค thing. There was about 2, 4, 6, 8 weeks that this was the same level that was not so sure, right? What it was going to do. Same thing, based upon the closing price. Okay. Now, here, more or less the same thing. มาตรงนี้นะครับย่ำอยู่นานและเยอะแล้วด้วยครับหลายแท่งเลยเนาะ Basically, you're just about this level based upon the closing price. We can put it right about there. We did close a little bit above there, but we kind of deviated above it slightly, นะฮะมีปิดเบิร์นนี้นิดนึงแต่ว่ามันก็ลงมานิดนึง but still within range for this level to be part of this level. Okay. ก็ยังอยู่ในเลเวลเดียวกันในระดับเดียวกันนะฮะยังไม่ได้หลุดไปไหนยังไม่ได้หลุดเทรนด์นั่นเอง So now, what I've broken down here with these turquoise lines is นะฮะสิ่งที่อาจารย์เขา break down ที่เขาย่อยออกมาจากเส้นสีฟ้าแบบนี้เนี่ยฮะก็คือ each cycle there was a point where the market wasn't sure if it was going to reclaim that level and continue higher or start into a bear market. ในไซเคิลแต่ละรอบในแต่ละรอบของตลาดนะฮะมันก็จะมีจุดที่ตลาดเขายังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเขาจะลงมาข้างล่างหรือว่าจะขึ้นข้างบน Okay, see that here, see it here, and you see where we're at here. Now, 2 หรือเปล่า the other 2 times that the market was in that point. Okay, the other 2 times the market was in that state, it did reclaim that level and continued higher with the rest of the parabolic rise. นะฮะ2 ครั้งที่ผ่านมาเขาก็เซฟตัวเองแล้วก็ทำราคาพุ่งขึ้นมา2 รอบแล้วเขาก็ไม่ได้ตกไปไหนนะฮะ2 ครั้งที่ผ่านมา That marked the high point. Okay, you see that once that level was broken, boom, it marked the high point of the beginning of this นะครับ line of เมื่อ resistance. เส้นเนี่ยครับเส้นแนวต้านเนี่ยถูกทำลายไปเขาก็พุ่งขึ้นทำนิวไฮใหม่สูงมากๆเลยนะฮะ Then the second time, once it actually reclaimed that level, boom, it marked the high point, which marked the second point of data on this resistance line. Whoops. ครั้งที่2เขาก็เบรกตัวเองแล้วก็ทำไฮใหม่ Right here. Okay. So now where we're at over here, แล้วตอนนี้ล่ะเราอยู่ตรงไหน right? Where we're at over here. นี่ If we reclaim this line and we go higher, could we run to this resistance? ถ้าตลาดเขาปิดเหนือนี้เขาเบรกเส้นแนวต้านนี้ได้เขาก็ควรจะต้องพุ่งขึ้นถึงนี่แต่เราจะขึ้นถึงนี่จริงหรือเปล่าอาจารย์เขาก็ถามมานะ Right? Like, would this resistance line get hit again? Quite possibly. อาจารย์บอกว่ามันจะถูกชนอีกไหมอาจารย์บอกว่าก็เป็นไปได้สูง Right? Quite possibly. So let's kind of dial that in. แล้วทำไมถึงไปขึ้นเป็นไปได้ล่ะก็ลองมาดูกันนะฮะ And kind of dial this line a little bit more because every little bit matters on the logarithmic perspective there. Now, whatขออภัยครับไปเช็คมานะฮะ I want to look at here now that I understand the relationship between these 3 points, let me get rid of some things here. Okay, ในเมื่อเราเห็นความสัมพันธ์ของจุด3จุดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ relationship between these 3 turquoise lines on the นะฮะของเส้น3เส้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงนะ chart, right? We have the same, more or less the same thing going on.
เหมือนมันเป็นเหมือนกันเลย3จุดนี้เหมือนกันเลย where at this point in time, this level needs to define itself. Like, is this our resistance and are we going down? Or นี่ไงนะฮะก็เป็นจุดที่ตลาดเขาต้องตัดสินใจว่าเขาจะพุ่งขึ้นหรือเขาจะลงนะฮะ3จุดนี้ is there more to this? Right? These three levels. This was the point. Like, so where we're at in the cycle could very well be this type of a vibe, right? Same thing here, same thing here is what we're experiencing นะฮะในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นแบบเดิมที่เกิดขึ้นมาก็ได้ here. And if that's the case, what do these things have in common other than where they are in the cycle? นะฮะแล้วถ้าสมมติฐานเราถูกต้องเนี่ยนอกจากการที่ว่ามันอยู่ในจุดในไซเคิลที่เป็นจุดเดียวกันนะฮะ3 รอบเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันมากกว่านี้หรือเปล่าหรือแค่ว่าอยู่จุดเดียวกันในไซเคิลเฉยๆ Okay? And this is where it gets interesting because when I go back to Fibonacci and มาแล้วฮะฟิโบนัชชี I say, all right, well, if I consider this a major resistance, like นะฮะถ้าเราตั้งอยู่ที่ฐานว่าจุดนี้คือจุดแนวต้านที่แข็งแกร่งจุดมากๆเลยนะฮะ a mid bull run, นะฮะเป็นตรงกลางของบูรันตลาดกระทิง more or less a mid bull run or late bull run major resistance that needed to get cleared to hit the next actual cycle peak. นะฮะก็คือเป็นจุดแนวต้านที่แข็งแรงมากๆของบูรันกลางบูรันหรือว่าปลายบูรันซึ่งตลาดเขาจะต้องเบรกเพื่อที่จะไปทำพีคใหม่ตามทฤษฎีของไซเคิลของตลาดนะฮะ You know what I mean? Because this is what if you track the market, that's exactly what's going on here. Once this level of resistance defined by the turquoise line, once that got broken, it led to the top of the market cycle, both times. เนี่ยนะฮะทั้ง2 ครั้งเลยนะฮะไอ้ตรงแนวต้านสำคัญเนี่ยนะฮะพอมันถูกเบรกเนี่ยมันก็นำไปสู่การพุ่งของราคาพุ่งสูงมากไปทำพีคไปทำยูโฟเรียนะฮะ2 ครั้งเหมือนกันเลย Okay. Now, if I use Fibonacci and I say, all right, well, let me look at that as the major resistance and let me pull that back here to the beginning of the entire trend, which นะฮะอาจารย์เขาใช้ฟิโบนัชชีลากจากจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับกลับไปจุดเริ่มต้นของบูรัน is the bear market low. ก็คือจุดต่ำสุดของแบร์มาร์เก็ต Remember, this is the bear market low over here, right? And I look for extensions in price. Let me just get my extensions on here. อันนี้อาจารย์เขาดูextension ก็คือการส่วนที่มันจะสามารถเป็นไปได้ว่ามันจะขยายจากเส้นแนวต้านเนี่ยนะฮะอาจารย์เขาเลยเลือก option ที่มันเป็น extension นะครับ Let me get some of them out of there that aren't important because we're going higher here. We're going high. Look at that. แต่เขาเอาเลขเอาค่าบางอันที่เขาไม่ได้ใช้นะฮะออก Most importantly here, the 6.786. นะฮะตัวที่สำคัญก็คือ 6.786 Now, check this out. When I look at this being the mid or late bull market resistance that needed to get cleared, พออาจารย์เขาพิจารณาว่าไอ้โซนเนี่ยครับการย่ำเนี่ยเป็นจุดที่แนวต้านสำคัญมากๆของบูรันที่จะต้องถูกทำลายเพื่อที่จะทำให้ราคาเขาเด้งขึ้นไปนะฮะ and the extension that the price rallied to after it did, then I have some data here, right? I can say, all right, well, this was resistance, and if I pull the Fibonacci back down to the starting point of the whole trend to that point, once that level got broken, the market rallied to the 6.786 zone. นะฮะอาจารย์เขาดูว่าถ้าเกิดว่าราคามันเบรกแนวต้านสำคัญได้เนี่ยมันจะไปต่อที่ไหนนะฮะก็คือเขาดูความสัมพันธ์จากตรงนี้แนวต้านสำคัญลากมาลงถึงจุดเริ่มต้นของบูรันนะฮะก็จะได้ผลลัพธ์ว่ามันจะมาที่ 6.786 นะครับ of that relationship, because basically what I'm looking at here is this wave, boom, to this point of resistance from that นะฮะคือสมมติฐานนี้ก็คือดูแค่นี้เองดูจากจุดเริ่มต้นของบูรันหรือจุดจบของแบร์รันนะฮะไปจนถึงแนวต้านสำคัญ from there to there.
if it's going to rally higher than that, what's it going to do? Boom. นะฮะก็คือตั้งอยู่ที่ฐานว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกจุดนี้แล้วมันจะทำราคาสูงขึ้นเนี่ยมันจะไปที่ไหนนะฮะ It extended to the 6.786. ก็คือจะมาเนี่ยนะครับ 6.786 All right. Okay. Now let's go to the next wave here. นะฮะมาดูเวฟต่อมา Let's go to the next wave. Let's see what this thing wants to do. Remember, this is the bear market low. นี่จุดต่ำสุดของแบร์มาร์เก็ต Right here from that cycle. So I take my fib. I come to that stalling point right there, that นะฮะนี่จุดย่ำที่เป็นแนวต้านสำคัญเหมือนเดิม resistance that needed to get cleared. And I pull the market back แล้วก็ลากลงมา to the bear market low. And จุดต่ำสุดของแบร์มาร์เก็ตครับแล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้น lo and behold, what do I have? I have the market extending again. นะฮะก็เหมือนเดิมเลยครับตลาดเขาก็ยืดตัวขึ้นไป From the stalling point. จากจุดที่เป็นจุดย่ำสำคัญเนี่ยนะฮะ You see what I'm doing here, right? I'm looking at this major resistance that is either going to get cleared and we're going to rally, or it's going to, put us into some other structure. อาจารย์เขาถามว่าเก็ตไหมในสิ่งที่ผมกำลังทำเนี่ยเก็ตไหมนะฮะ And I'm measuring back from where it came from. The whole wave again. I'm measuring from here. นะฮะอาจารย์บอกว่าเกิดอีกแล้วนะฮะ2 ครั้งเกิดเหมือนกันเลยไปที่ 6.78 เหมือนกันเลย Bear market low to the stalling point in the market. Bear market low จุดต่ำสุดของ Bear market จนถึงจุดย่ำราคาจุดแนวต้านสำคัญ Market back กดที่นี่แล้วลากลงมาที่นี่นะฮะ with the Fibonacci to get the extensions, and look, to the second reference point of resistance on my logarithmic resistance right there is also the 6.786 zone. นะฮะแล้วก็แนวต้านที่ทำไว้ตั้งแต่ต้นคลาสก็ใช่เลยครับเป็น 6.786 เหมือนกันเลย How interesting, right? น่าสนใจมาก So let's do it again. แล้วเราก็ลองทำดูอีกรอบแล้วกันครับตรงนี้นะฮะ Right, let's do it again. Let's see what we get from this ลองมาดูกัน relationship. ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น So again, what am I doing here? I'm going to be measuring from the stalling point of the market, basically right here, นี่นะฮะจะเริ่มลากจากตรงนี้นะฮะ to the bear market low, which is มาตรงนี้นะครับจุดต่ำสุดของรอบที่แล้วนะฮะ made back here. And what do I get? นะฮะจะเจออะไรเอ่ยฮะ Here, pull it back to here, and I basically get, dial this in a little bit more, right here, and then put this a little bit more right here, right there. I get about 415.063. ก็เกิดเนี่ยครับประมาณ40,000 กว่า of a price up here. 30,000 ไปปลาย 40,000 Meaning that if this thing wants to do the same thing it did here, นะฮะถ้าตรงราคาตรงนี้เขาย่ำเหมือนเดิมทำไม่ใช่สิถ้าราคาตรงนี้เขาจะเบรกแบบครั้งที่แล้ว and the same thing it did here, เขาจะเบรก and rally beyond that stalling point, the Fibonacci relationship that would rhyme in this situation นะฮะความสัมพันธ์ของฟิโบนัชชีเนี่ยก็จะเหมือนกันกับรอบที่แล้วเลยฮะก็จะเป็นเหมือนกันเป๊ะเลย would be a push right all the way up here to this trend line ก็จะโดนดันเข้าไปนี่ฮะ up to the 48,000 6.786 zone. มาเจอเส้น 6.786 And if you notice, these aren't exact price points, but if you got up around 415, if Bitcoin was rallying around 415,000, it would not surprise me if it put in a top somewhere around 420,000. นะฮะก็เป็นไปได้ว่าเขาจะวิ่งมาขึ้นประมาณเนี่ยแหละครับ 45,000 ประมาณเนี่ยฮะ 42,000 45,000 ประมาณเนี่ยฮะ Just as to just solidify the meme of the whole 420 up at this level, and then go into the bear market from there. นะฮะพอเขาขึ้นมานี่เขาก็จะแบบนี้ครับขึ้นเสร็จแบร์มาร์เก็ตขึ้นเสร็จแบร์มาร์เก็ตขึ้นเสร็จเขาก็จะแบร์มาร์เก็ตละ So super interesting as Bitcoin continues to unfold and reveal more data along the way. Things slightly change. I was thinking a little bit lower in price by the end of the year or into January. ตอนก่อนหน้านี้อาจารย์คิดว่ามันจะราคาต่ำกว่านี้นะฮะแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงปลายธันวาปลายมกรา But this is more so looking to be at a different point in time. So now also ตอนนี้อาจารย์คิดว่ามันอาจจะไม่ได้จบตามเดิมแล้วจะจบตอนอื่น
แต่ยอดมันจะสูงมากเลย When we line these things up, we can kind of get an idea of time too, as well. พอเรามาวาดพวกนี้วางไว้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์เห็นไอเดียที่มันเชื่อมโยงกับจุดเวลาด้วย Because where this intersects basically here, okay, where this intersects right here, the 6.786 zone intersects with the resistance trend is more or less right here around late April. นี่นะฮะมันก็จะอาจารย์เขาคิดว่าราคามันจะพุ่งไปแตะเส้นแนวต้านเนี่ยฮะช่วงประมาณนี้ฮะประมาณปลายเมษายนปีหน้านะฮะหลังสงกรานต์ Imagine $420,000 Bitcoin on 4/20/2022. That, I mean, นะฮะลองคิดจินตนาการดูครับว่าตอนนั้นมันตอนนี้มันเท่าไหร่นะฮะไม่3-4-5 หมื่นอยู่แถวๆนี้แหละฮะไป2-3-4 แสนนะฮะ that would be insane, นะ10 เท่านะฮะ right? But that is literally what the chart is pointing to right here. It's นะฮะแต่ว่าอันนี้มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าจากข้อมูลที่เรามีที่ Bitcoin เขาค่อยๆปล่อยให้เราเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นแบบนั้นเลย pointing towards if this thing wants to go above here and it wants to fulfill this relationship here of peaking out at resistance in the 6.786, and where those two lines intersect right there could be anywhere in that time frame of like, late April, May, maybe even into June a little bit. นะฮะเป็นไปได้ว่าหลังประมาณปลายเมษาหรือว่าไปพฤษภานะ So obviously we're looking at 2-week candles, and obviously there's no crystal ball here, but you can แต่มันก็ยังไม่ได้ 100% นะฮะแต่ว่าก็จากข้อมูลนะก็เป็นไปได้ see what I'm doing here, right? Like what แต่ the ว่า relation ถ้าเราถึงได้เห็นที่อาจารย์เขาวิเคราะห์มันก็เป็นไปได้นะ relationships that Bitcoin has shown us over time, and if it's going to rhyme, that's the rhythm. ถ้าเขาจะทำจังหวะแบบเดิมมันก็มีเหตุมีผลนะ Right there, the 4-year mining reward, 6.786 extension. นะฮะก็เป็นคือเขาจะตรงนี้เขาพุ่งสูงขึ้นมาก่อนที่จะเกิดการจ่ายรางวัลนักขุดนะซึ่งประมาณนี้ปี2020กลางๆปี2020นี่นะฮะfrom a market cycle perspective, we're talking about some crazy looking at it like this. นะฮะอันนี้มาดูในมุมมองของตลาดการเงิน with where all of this, like I said, would turn into the ramp. นะฮะมันเหมือนดูแล้วมันเหมือนเป็นทางลาดขึ้นเลยเนาะ Right, and then the market between now and that period of time. This is the mining reward right here. Talking somewhere over around maybe there at the latest, where the market does some insane market structure after it reclaims that level. And we can see that from the past too. Like every time, let's go here. Look, when we look at this cycle, look, as soon as the market reclaimed that level, it was like 2, 4, 6, 8, 10, 12. นี่นะฮะอาจารย์เขาดูในอดีตนะว่าพอตลาดเขาเบรกแนวต้านนี้ครับเขาก็ใช้เวลาประมาณนี้นะฮะ8 สัปดาห์ 14, 16, 18, 20 weeks. ประมาณ20 สัปดาห์นะฮะ5 เดือน Up. แล้วก็แบบอาจารย์พูดนะฮะแล้วขึ้นเลยฮะขึ้นนะฮะ Back here, when the market reclaimed that level, it was 2, 4, 6, 8, 10, 12 weeks, ตอนนี้ก็รอบที่2ก็คือประมาณแค่3 เดือนเองครั้งแรก5ครั้งที่3เองนะฮะ basically of just up. แล้วก็ดีขึ้นไปซะ When we come back here to where we're at now, พอเรามาดูตรงปัจจุบันที่เราอยู่ it seems just insane to มันรู้สึกว่ามันบ้าบอนะฮะดูดิฮะ think that between here and here the market could do that, but I've seen crazier stuff in crypto, especially. แต่อาจารย์เขาเคยเห็นอะไรที่มันบ้องกว่านี้นะฮะ So from this perspective, what would that do though, right? It would take what we're looking at here like this
right? It would take what we're looking at here like this, where it's just like, what is this thing doing? I don't even know. Like this looks like some crazy sloppy chart. It would take that and make it so that it would get scrunched all the way down like ถ้าเรามาดูแบบในมุมมองแบบเมื่อกี้เรามันก็มองไม่ออกนะฮะแต่พอเรามาดูมุมกว้างจริงๆนะ this. And really what we're looking at here is the pre-parabolic structure. พอมาดูมุมกว้างจริงๆแล้วจะเห็นคือเป็นแนวเป็นเนินนะฮะก่อนที่จะเกิดto the moon the ramp, right? There's always a change in market structure before things go crazy, and then some move up like there. If it does that, guys, then you know what's coming next, right? นะฮะแต่ถ้ามันเกิดอันนี้เมื่อไหร่นะฮะทุกคนทราบดีแล้วใช่ไหมฮะณจุดนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะฮะก็จะล่วง bear market แล้วก็ consolidate สะสมพลังแล้วก็เริ่มไซเคิลใหม่นะฮะ the full on move back down to the structure that was broken ขึ้นสุดลงสุดนะฮะ back down to anger and depression anger depression disbelief อีกรอบนะฮะจาก euphoric the biggest thing about understanding Bitcoin as it goes through that journey that it makes in price, right? Like สิ่งที่สำคัญที่เราต้องเข้าthere's two ways you can look at it. You can look at it as the institutional investor looks at it, where you just have to have like an iron stomach. And you're just like, all right, well, this thing looks like it goes up 150, 180% on average every year, or more, a little over 61 cycle. มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ technical issue นะครับขออภัยนะครับเริ่มนะครับ as it goes through that journey that it makes in price, right? Like there's two ways you can look at it. You can look at it as the institutional investor looks at it. นะฮะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อไปสำหรับ Bitcoin นะฮะในมุมของนักลงทุนนะฮะสถาบันการลงทุนนะฮะ where you just have to have like an iron stomach and you're just like, all right, well, this thing looks like it goes up 150, 180% on average every year. Some years are good, some years are bad, but hey, on average it should be a sound investment, right? นะฮะก็คือมองในระยะยาวนั่นเองบางปีก็ดีบางทีก็ไม่บางปีก็ไม่ดีนะฮะก็ต้องมีท้องเหล็กนะฮะแข็งแกร่งนะฮะก็ท้ายสุดบางปีดีบางปีแย่ท้ายสุดโดยเฉลี่ยมันก็ดีอยู่ดีนะฮะ and then you have other people that look at it and they're like, oh my goodness, this thing's could go from 50 grand to 500 grand and where they get in between along the way in that price climb is แล้วก็จะมีประเภทที่เห็นว่าโอ้ตอนแรกมันแค่ไม่กี่ตังค์เองแล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งไปแบบ 50,000-500,000 เหรียญนะฮะก็มาไล่ไต่ราคา defining the emotional cycle, right? You have to understand if we break that level, like that level for us now has been defined here นะฮะเมื่อกี้เลเวลที่มันเป็นเนี่ยนะฮะเส้นเนี่ยครับเรารู้แล้วว่ามันต้องเบรกอะไรเพื่อมันจะขึ้นต่อนะฮะ of more or less 60,000 I would say or more a little over 61 just about that or just like that strong reclaim of 60,000 psychology there I think it's beyond 50,000 now like it's up to 60,000 has been the defined level นะฮะก็ประมาณเบรกก็คือเบรกตัว 60,000 กว่าเหรียญเนี่ยนะ once that happens where are we at in this chart we're breaking into optimism right so นะพอมันเบรกตัวนี้มันจะเข้ามา optimism แล้ว for the price to maybe potentially go 8 to 10x in price in that stretch you have to understand what's happening right the same thing นะฮะเพื่อที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปขนาดนี้คุณต้องเข้าใจว่ามันจะเกิดอะไรมันกำลังเกิดอะไรขึ้น it's happened every single other time that Bitcoin has done that it enters a phase of the emotional cycle where the majority of people are going to do dumb things with moneyนะฮะก็คือว่ามันกำลังจะโอนถ่ายตัวเองเข้าไปสู่ในช่วงของอารมณ์ตลาดนะฮะซึ่งเป็นอารมณ์ช่วงที่คนที่ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่นะฮะจะทำอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับเงินของตัวเอง Right. I'm not saying that you can't make money in a space like that because obviously you can when it นะฮะอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณมาเข้าแถวๆเนี้ยคุณจะไม่สามารถหาตังค์ได้แต่มันทำได้นะฮะก็เห็นดังชัดๆกันอยู่แล้ว it's an up only environmentเพราะมันขึ้นอย่างเดียวใครก็หาใครก็ได้ตังค์นะ But you'd be very surprised how easy it is to also lose money
แต่ก็อย่าประมาทนะฮะเพราะว่าจะเซอร์ไพรส์มากเลยแหละว่ามันง่ายมากเหมือนกันที่จะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว off of a move like that นะฮะเกี่ยวกับ move เนี่ย move แบบนี้ก็ทำคนเสียมานักต่อหนักอะไรประมาณเนี้ย because of the emotion that's feeding the move, right? นะฮะเพราะดูจากอารมณ์ที่มันป้อนให้กับการเคลื่อนไหวของตลาดเนี่ยนะฮะ This is where you really have to think like the lower percentage of people who are actually winning, because when everybody else, this is where I hate to say it, like เพราะว่าเบสไลน์ที่สุดนะคะคนไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะในตลาดเนี่ยที่ชนะนะฮะต้องคิดตรงนี้ไว้ตลอดเตือนตัวเองไว้ตลอด this is where you can kind of like gauge these things from your circles around you, because remember it to push a wave like this is retail money coming in นะฮะเวลาที่มันพุ่งอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าเป็นรีเทลมันนี่ก็คือเป็นตัวเล็กตัวน้อยอ่ะเป็นซื้อปลีกอ่ะ this is people who are not everyday investors that are all of a sudden เนี่ยนะฮะส่วนเนี่ยครับเป็นอาจารย์เขาตีออกมาว่าเป็นคนที่ทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนมาตลอดนะฮะอยู่ดีๆก็เข้ามาซื้อ doing really good in the financial markets, right? So there's that thrill and the euphoria ก็จะมีคนประเภทนี้ที่อยู่ดีเข้ามาปุ๊บก็จะแบบโอ้เข้ามาแล้วแบบโอ้นึกว่าแบบคิดว่าตัวเองแบบเทพเรื่องการเงินขึ้นมาทันที where everybody just feels like a genius ก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองเป็นจีเนี่ยเข้ามาปุ๊บดีปั๊บโอ้เข้าฉันเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ is going to feels like they're going to be rich, or is a little bit of temporary rich because they got in a couple weeks before นะฮะก็จะมีแบบเข้ามาก่อนที่มันจะตัดลงมาเงี้ยนะฮะก็จะรู้สึกแบบรู้สึกว่าก็เริ่มรวยแล้ว whatever, right? But we enter that phase where it's kind of like the greater fool theory, like all right, who's นะฮะเป็น greater fool theory ก็คือเป็นทฤษฎีของที่ใครโง่กว่านะฮะ going to buy higher than me? Who's going to buy higher than me? Who's going to buy higher than me? It's still going up, right? ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับช่วงที่ว่าใครจะซื้อสูงกว่าชั้นอะไรประมาณนี้ครับก็จะมาไล่ราคากัน So then when the market enters that phase, and we see that Bitcoin potentially enters that phase of the cycle นะฮะตอนนี้ก็เป็นไปได้ที่ Bitcoin มันเข้าช่วงนี้ or anywhere from 12 to 20 weeks in a row of just boom, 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 boom. So if that happens, นะฮะก็คือเข้าช่วงนี้แล้วก็ประมาณ10ถึง20วีคนะฮะมันก็จะราคามันก็จะแท่งเทียนมันก็จะต่อขึ้นปิดสูงขึ้นนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆ be aware of it, right? Like นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดอันเนี้ยให้จงระวังตัวไว้ don't give into the emotions, understand that และอย่าไปยอมแพ้กับ emotion ของตลาดและของตัวเองนะฮะ once everybody around you is telling you like that they just got into crypto 3 weeks ago and now they know exactly what everything is going to do, and เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าคนรอบๆข้างที่เพิ่งเข้ามาบิตคอยแล้วเข้ามาไม่นานแล้วก็มาบอกแล้วว่าเขารู้แหละว่าเขาต้องทำอะไรตลาดจะเป็นยังไงthey're going to be rich and everybody else is rich. Read that นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนพูดเยอะว่าเข้ามานิดเดียวแล้วก็รวยแล้วเข้ามานิดเดียวแล้วได้เงินอย่างนี้นะฮะให้อ่านเกมให้ดีนะตรงนั้น read that as as a little bit of water that's planted, being watered on the seed that I'm planting in your mind now นะฮะให้มองให้ดีนะto sprout that นะฮะว่ามันเหมือนเป็นเหมือนคนพวกนี้เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่โดนน้ำสาดเข้ามาแล้วเริ่มมีเมล็ดพันธุ์ของความเชื่อนะฮะเข้าไปในหัวสมอง obvious red flag of euphoria นะฮะว่าก็คือถ้าเจอคนพวกนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าแปลภาษาไทยวัยรุ่นก็แบบฟีเวอร์มากโฟโมมากมากาวกันเยอะมากเลยบิตคอยตอนนี้ราคากำลังพุ่งนะฮะช่วงนั้นให้ดูว่าเป็นธงแดงหรือว่ามันจะกำลังเกิดยูโฟเรียละทุกคนคิดว่าตัวเองจีเนียสทุกคนคิดว่าตัวเองกำลังรวยทุกคนกำลังจะรวยอย่างเงี้ย all right, and complacency when it comes back around. The price will dip, it'll come back around, everybody will think we just need one more rally. Now complacency ก็คือสมมติว่ามันผ่านยูโฟเรียไปแล้วแต่ทุกคนยังมี optimism ยังตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้มาอยู่ราคาที่มันปั่นขึ้นมาสูงเนี่ย
พอมันตกเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อะไรเงี้ยคนใหม่ๆนะหรือคนที่แพ้ให้กับอารมณ์ของตลาดนะพอมันยูโฟเรียเสร็จมันทำโลแล้วเขาก็คงคิดว่าเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มีแรลลี่ใหม่เดี๋ยวมันก็พุ่งขึ้นสูงใหม่ตรงนี้คอมพิวเตอร์ซี่อ่านให้ดี That could be said of where we're at right now. คอมพิวเตอร์ซี่ก็เป็นไปได้ไหมอาจารย์เขาลองมาพามาดู Could. But if you look at the structure, when we strip it down, all right, usually in complacency, a higher high has not been made. All right, when we look at, let's say, back to the market cycle, if we look at the market making a peak of euphoria after it sells off, there's no higher high that gets made before complacency, right? We really นะฮะถ้าจังหวะนี้เป็น complacency เนี่ยมันจะต้องเป็นมันจะต้องไม่ใช่ high ใหม่แบบเมื่อกี้ของ Bitcoin นะมันต้องเป็น high ที่ต่ำกว่า high เดิม look like we're in this type of ramping แต่ structure. ดูไปดูมาเหมือนเราจะอยู่ตรงนี้มากกว่า Sorry guys, I don't know what happened there. อันนี้เป็น technical issue ของอาจารย์นะไม่ใช่ผมนะคราวนี้ That didn't work. All right, yeah, we're in this type of like ramping structure, right? Where the structure could change and then just go parabolic. And then we create a whole new bigger cycle and structure that Bitcoin, more volatility for the future. All right, so yeah, Bitcoin is definitely a beast. So I don't think that we're in complacency over here because this is not, when we look at, and the way that I've noticed every other single market, this move from the high to the low, back up to complacency, is usually a 786 or 618 to a 786 retracement back up, meaning that there was a high, the market put in a low, and then it made a lower high. อันนี้นะครับถ้าเราลากFibonacci นะครับ retracement นะครับตรงนี้มันจะเป็นประมาณ 0.618 นะฮะเนี่ยนะฮะลากจากยูโฟเรียลงมาจุดต่ำตรงนี้ฮะมันจะเป็นที่เส้นประมาณ 0.618 of a Fibonacci level, and then market got complacent and sold off. พอมันถ้าเราไปมองกราฟนะครับถ้าเราตีแล้วตรงนี้มา 0.618 ก็ที่เลขที่มันจะขึ้นนะฮะให้เราตีไปเลยว่ามันเป็น competency แล้วมันก็จะเป็น bear run แล้ว But we have the opposite here. We have Bitcoin. แต่เวลาตอนนี้เราไม่ใช่นะฮะมันตรงนี้มันไม่ใช่ 0.618 ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ Holding trend. What defines ตอนนี้มันกำลังทำเทรนด์ของมันเอง the bullish trend, right? A high, a higher low. ก็คือสิ่งที่มันแปลสิ่งที่มันแสดงbull run bull trend นะฮะ up trend ก็คือเนี่ยฮะ A higher high, higher high higher low a higher low. So as long as we put in a higher low right here, then there's a big green flag that gets waved that says, hey, this thing's going to try to make a higher high. ตามใดก็ตามที่เรามี higher high ตรงนี้higher low ตรงนี้ครับมันก็จะเป็นเหมือนธงเขียวเลยแหละว่าเฮ้ยเรากำลังทำ up trend อยู่ like it's still on trend. So in this little downwardness that we're in here, there's a lot of noise, there's a lot of chop, there's a lot of fear, there's a lot of uncertainty, there's a lot of doubt. ตรงนี้ก็เป็น noise เป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนของตลาดนะครับกำลังเกิดขึ้นมากมายเลย But the bigger picture for Bitcoin, honestly, when you look at how it could, when you understand how this thing trades and what the potential is here, I don't look at Bitcoin like this and what this structure is. แต่ในภาพใหญ่นะ Look at what this structure here might look like 6 months from now. เวลาอาจารย์เขาดูเขาไม่ดูว่าstructure โครงสร้างมันเป็นยังไงในปัจจุบันแต่อาจารย์เขาดูว่าโครงสร้างใน6 เดือนถัดไปจะเป็นยังไงนะฮะ Meaning that if it does go higher, we would have to go like this with this structure. หมายความว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเกิดสูงขึ้นจริงเราต้องดึงลงมาเยอะเลย If we're going to go up to those higher prices one day, this structure you would have to go like this to understand that. นะฮะเวลาดูก็ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าราคามันจะพุ่งสูงไปเราจะไปดูแบบย่อยๆไม่ได้เราต้องเลื่อนดึงอันนี้ลงมาเพื่อดูสตรัคเจอร์ใหญ่ In this linear perspective of the financial market. And when you do that, you realize that, man, this looks a lot like this. แต่พอเรามาดูแนวภาพกว้างๆนะฮะแล้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับเหมือนตรงนี้เลยเหมือนแรมเหมือนเนินก่อนที่จะเกิดการทำ all time high นะ Part of the market where it kind of channels out. It puts in some lows in these kind of areas, and nobody really knows what's going to happen. If it's going to die, is it going to make new highs? There has to be that process.
นี่ Okay, นะฮะ and I feel like that's basically where we're at now. We snap 60,000 again. This market's going to look extremely optimistic to นะฮะถ้าตลาดบิตคอยมาเบรกเส้นแนวต้านที่$60,000ได้นะครับมันก็จะเข้าสู่ออ t ติมิซึมและไต่แบบนี้แหละ everyone and obvious to everyone, and that's how the market just goes up, into up only phase for a little while. นะฮะก็จะไปอยู่ในตลาดขาขึ้นอย่างเดียวนะฮะสักพักใหญ่ It's understanding when to take profits, when to stop buying and start looking for sells, when to do all that. And most importantly, I can't tell you where to buy, I can't tell you where to sell, right? But I can tell you, most importantly, what not to do. And that's นะฮะอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถบอกได้หรอกว่าคุณจะต้องซื้อตอนไหนคุณจะต้องขายตอนไหนแต่ว่าสิ่งที่เขาสามารถบอกคุณได้ก็คือว่าอะไรที่ไม่ควรทำ one of the biggest things in trading, right? Is for me. สิ่งที่ใหญ่ And when I look for มากสำหรับการเทรดดิ้งนะสำหรับอาจารย์นะครับก็คือ setups, most of it is where not to enter. นะฮะสิ่งที่ใหญ่มากๆสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์เขาดูเมื่อเวลาที่เขาเทรดดิ้งก็คือตอนไหนที่เขาไม่ควรเข้านะฮะ Oh no, not here. Just not just yet. Let me wait. Yeah, นะฮะตอนนี้ดูยังไม่ค่อยไม่ค่อยดียังไม่เข้ารอก่อน this looks good, but let me wait for a little bit more confirmation. Oh wait, the price is going up. I missed it. That's all right. Let me sit it out. Let me not chase it. นะฮะถ้าเราหลุดตกลดเมื่อไหร่ปล่อยเลยครับรอก่อนหาจังหวะใหม่ไม่ต้องไล่ราคานะฮะ Oh, the price is going down. I didn't sell. Oh, no, don't sell right now. ราคาตกไปเยอะซื้อไว้ตอนที่มันสูงราคาตกอย่าเพิ่งขายฮะเก็บไว้ก่อนรอแป๊บหนึ่ง Wait for the market to show you more data, right? นะฮะรอก่อนว่ารอให้ตลาดมันแสดง data ให้มากกว่านี้ก่อน It's all about what not to do, and a lot of what not to do is revolved around understanding, not is it overstanding this cycle. นะฮะแล้วไอ้การที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำจังหวะไหนไม่ควรทำอะไรนะฮะก็คือการที่เราเข้าใจไซเคิลเนี่ยอย่างถ่องแท้ไม่ใช่แค่ understand แต่เป็น overstand นะฮะอาจารย์เล่นคำนะฮะ Okay, put yourself above it, overstand it. Okay, get ahead of it. นะฮะเข้าใจตรงนี้แล้วอยู่หน้ามันนะฮะนำหน้ามันอย่าไปอยู่ใต้มันนะ So if we do this will turn into the ramp. All right. นะฮะนี่ก็มองดูเป็นทางลาดก่อนพาราโบลิกกันนะฮะ So let's look at the lower time frame stuff as to what the market's doing like this particular second, right? นะฮะแล้วก็ลองมาดูทางเฟรมเล็กๆนะครับ All right. So this trip to sell on the scalper earlier, right? Yeah, broke that level. If you're doing ในสแกลเปอร์อันนี้เป็น AI นะครับ AI กำหนดจุดขายจุดซื้อให้นะครับ the 369 ส่วนเส้นดำนี่เป็นเส้นที่อาจารย์เขาเขียนนะฮะ strategy, this thing's already just about to hit 600 pips or so. So breaking the structure here, what is important of what's going on here, right? I'm looking at it hourly. สิ่งที่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะอาจารย์กำลังวิเคราะห์นะฮะ Let's go to a 15 minute, same as the scalper. อันนี้ไทม์เฟรม15 นาทีเหมือนในสแกลเปอร์นะครับ swipe coin. Okay. So as I said in my last couple sessions, what's happening all in here is really like noise. นะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือเป็นแค่เสียง We really need that 2-week pivot, right? อย่างไรก็ตามเราก็ยังต้องการไอ้แท่ง2 สัปดาห์นั้นนะฮะให้มันปิดเหนือ That 48,800 2-week pivot to reclaim that level, more or less like right there, which is like 48,800, 48,850 or so. เพราะมันย่ำเยอะนะครับตรงนี้ย่ำเต็มไปหมดเลย And we can see like this level. Let's go back to the 2-week time frame and I'll just like explain it super fast for people who haven't caught it yet. Okay, the 2-week time frame here, the อันนี้อาจารย์เขาอธิบายซ้ำนะครับเผื่อใครพลาดสัปดาห์ที่แล้ว open and close price, like the line chart, we have a level that has been defined, more or less. นี่นะฮะเรามีแนวรับแนวต้านที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เห็นชัดเลยนะฮะ With this turquoise line, because here, this was a pivotal point, 2-week where it was resistance, pivotal point where it was support, pivotal point where it was resistance again. We want to see this 2-week candle like close either above that line or run for that line. นะฮะเราอยากเห็นแท่ง2 สัปดาห์
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ยแหละวันที่20ใช่ไหมฮะวันนี้ที่17ไม่ใช่สิวันจันทร์นะฮะว่าดูว่ามันไปปิดเหนือแท่งนี้หรือว่าทำท่าวกหัวกลับเข้าไปหาแท่งนี้นะ shortly after closing so that we get some sort of pivot of support in the market in that level again. นะฮะถ้ามันมาตรงนี้ก็คือมันจะกลายเป็นแนวรับซึ่งก็เป็นซัพพอร์ตให้กับราคาให้มันชิ่งขึ้นไปข้างบนนี้ Okay, so this is our higher time frame, extremely important pivot point. นะฮะนี่ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับราคาบิตคอยในtime frame ใหญ่ๆ2 วีคนะครับ Right, to hold the trend because like I said too, like the market has already shown us that it has put in a high, put in a low, which was a higher low, higher high. If we get a higher low in here, we're still on trend. เพราะตลาดเขาแสดงให้เราเห็นว่าเขาทำไฮมาใหม่แล้วเขาทำโลซึ่งเป็นโลเนี่ยก็คือสูงกว่าโลเก่าซึ่งอยู่ล่างนู่นเนี่ยครับแล้วก็ทำไฮใหม่อีกรอบแล้วก็ทำโลใหม่กำลังจะทำโลใหม่ซึ่งเป็นโลที่สูงขึ้นว่าจะเป็น up trend นั้น Right, so we want to see that 2-week kind of close above that line or run for that line after it closes with the next candle and kind of fulfill this narrative to ทฤษฎีของอาจารย์เขาเลยอยากเห็นว่าแท่งเนี่ยนะครับมันทำปิดเหนือหรือปิดให้พอดีเส้นเนี่ยนะครับเพื่อที่มันจะได้รองรับยืนยันว่าตรงนี้เป็นซัพพอร์ตที่แข็งแรงเพื่อที่จะทำราคาเด้งต่อไป want to hold the trend, right? So that 2-week level is what's defining everything, and we don't close this จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือแท่ง2 สัปดาห์นะฮะ this candle วันอาทิตย์วันจันทร์นี้นะครับทุกคน until we don't get another one until the 20th. So basically, between now and then, everything that's unfolding here on the lower time frames before the 20th is just noise, what we call noise, right? ใน time frame ที่ time frame แคบลงสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแค่เสียงนะฮะ really important, just meaning like here we have the 20th over here, right? Let's just put it right here. It's actually the 19th at 1800 on my chart. So this meaning that this line, right, this point in the future on the chart, this is when it gets serious. This is when the market really, from a higher time frame perspective, needs to get itself in gear to นี่นะฮะประมาณช่วงนะครับ19 20 21เนี่ยนะฮะ show that it's putting in a higher low and it's holding trend. นะฮะเขาต้องทำ higher low ให้ได้เพื่อที่เขาจะรักษาเทรนด์ up trend ของเขาต่อไป If we are losing the key level by that point in time, right? That key level, let me put it back here. Sorry, because I deleted it. Is about 48,850 or so, right? นี่นะฮะ Now I dropped that line 48,850 more or less there, based on that higher ที่เป็น 8,850 ด้วยซ้ำฮะ time frame open and close that I was showing you on the 2-week. But look, now on the lower time frame, within all this noise that's happening, right? We see the lower time frames fighting for this level. Support นะครับพอเรามาดู time frame เล็กๆเราก็จะเห็นการสู้ของราคา here, support เย support อะมาก here, support here, resistance ก็คือเป็นแนวรับแนว here, แนวต้าน resistance here, แนวต้าน support here, แนวต้าน resistance here, resistance here, แนวต้าน temporary แนวต้าน support here. เป็น support เล็ก You see that, right? Like all of this noise is just the market fighting for that key level. นะฮะเสียงพวกนี้เสียงเล็กๆพวกนี้ก็คือเป็นการที่ตลาดเขากำลังต่อสู้เพื่อที่เขาจะมายืนยันว่าตรงเนี้ยครับเขาสามารถยืนบน The นี้ได้ 2-week นะ time frame. So all of this chop ถ้าราคาเพื่อนๆคนใหม่ที่สงสัยว่าเส้นนี้คืออะไรเส้นนี้คือ EMA 50นะครับอาจารย์ใช้ EMA 50ตลอดนะครับ in a sense that's happening here right now is not really important to the bigger trend. EMA คืออะไร EMA คือ estimate moving ครับคือ50แท่งครับนี่คือการคำนวณของ50แท่งที่แล้วฮะเนี่ยนะฮะเป็นค่าเฉลี่ยครับ Until this point in time. Okay? But what we do have going on in this noise and this chop is a correction. Okay? We have a correction going on. นั่นก็คือการต่อสู้การ correction ตัวเองการหาจุดใหม่ของตัวเองจุดยืนใหม่ที่ของตัวเองนะของตลาด Where the market put in some lows, right? Market put in some lows here, put in some lows here, and then on this move down, it swept those lows. Okay? It swept those lows and it came back up and it closed within that range. Now this is a pretty sloppy Wyckoff accumulation model kind of, but it's the same story always, like the market puts in a bottom and then puts in another bottom that defines a range, right? And then the market trades within a certain range. We can say that the top of the range is more or less here now, about 51.6 or something, right? Would be the top of the range. Where the market defines this range, right? It put in a low here, ran to the top of the range. อันนี้คือเป็น
ช่วงที่ตลาดเขาก็คือกำลังดีไซน์กำลังตัดสินใจนะครับว่าจะไปที่ไหนก็คือมีการทำบอททอมครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วกวาดคนทิ้งให้หมดเลยเนี่ยนะฮะ range wasn't ready, put in another low. ก็ตอนนี้มาโลนี้แล้วเขาพุ่งขึ้นไปเพื่อที่จะทำเบรกแนวต้านของเขาเนี่ยเพื่อที่จะเบรกแนวต้านเดิมมากกว่าเนาะลงมาตรงนี้เขาก็อยากกำลังขึ้นเพื่อจะไปเบรกอันบนเนี่ยแต่เขาไปไม่ถึงมันก็เลยเป็นเกิดเป็นแนวต้านขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วเขาก็ลงมาสะสมพลังใหม่แล้วเขาพยายามขึ้นไปอีกรอบนึง This low right here swept these lows. It tried to go higher. พยายามขึ้นไปแต่ว่าไม่ไหวนะเขาก็ลงมาพอแรงน้อยลงมาก็เลยลงลึกกว่าเดิม This low here swept all the lows. นะฮะกวาดคนทิ้งหมดเลยครับคนที่ไม่สามารถอดทนได้นะฮะกับ emotional cycle นะก็โดนกวาดทิ้งหมดเลย It's all the same story as as the market tries to balance itself out in here. นะก็คือเป็นการที่ตลาดเขากำลังบาลานซ์ตัวเอง But the bigger picture is the market's trying to put in a higher low in the zone to hold the higher trend. นะฮะแต่ในภาพรวมใหญ่ๆก็คือตลาดเขากำลังพยายามสร้าง higher low ใหม่ของตัวเองนะครับ But it doesn't really have to do that and prove itself until this point in time. So you can kind of think of it like that. นะครับแต่ระหว่างนั้นนะฮะเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ higher low เขาไม่จำเป็นต้องอยู่เหนือกว่า 48,555 48,855 นะฮะเขาอยู่ที่ไหนก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญคือเขาต้องมาปิดตรงเนี้ยบนนี้หรือว่าตัดตรงเส้นนี้นะ Right. So all of this noise and accumulation in here isn't super important for a swing trader trying to catch the next swing นี่นะฮะ because ตาเขาไฮไลท์ว่าที่19เนี่ยนะ nothing has really been defined in here yet. We're still trying to just balance out from this corrective wave. Okay? นั่นก็คือวันอาทิตย์นะฮะขออภัยฮะไม่ใช่21นะ19นะฮะ So, but what has shown itself now is this low that swept all of the lows, more or less, of the range. And more importantly, all of this price action that came back up and traded within the range, okay, went higher to break the little structure it was in. Even this sell off right back down in here tested that bottom of the range again. สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือพอมาทำโลนี้เนี่ยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวว่าตลาดเขาพยายามกลับขึ้นมาสู้เพื่อที่จะเข้ามาแนวรับนี้นะแนวต้านนี้นะฮะมีการสู้มีการย่ำเยอะแล้วเขาก็ตกลงมาแต่เขาตกลงมาแล้วก็มาเนี่ยนะครับไม่ได้ทำโลใหม่ที่ไม่ได้ทำโลใหม่แต่เป็นการเทสโลเก่านะครับแล้วเขาก็มีแรงที่จะพุ่งดีดขึ้นไปใหม่ and now here แล้วเขาก็เบรกเส้นเดิมเบรกเส้นแนวต้านเดิมที่เขาทำตรงนี้ creating this structure. So แล้วก็เขาก็ลงมาตรงนี้แล้วก็กำลังดู what we should start to see now on Bitcoin in here is baby steps, more or less. Like นะฮะตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นสเต็ปเบบี้สเต็ปเด็กๆ we should really not take out this low at this point. This should start to build some sort of นะฮะมันไม่ควรเกิดโลนี้ใหม่อีกรอบแล้วมันควรเกิด foundation in here. ตรงนี้มันควรไปเป็นแบบเหมือนกับเส้นซัพพอร์ตเส้นแนวรับใหม่ขึ้นมา That this made a higher high right here off of here, and now this little correction should hold a retracement, and we นะฮะพอลงมาตรงนี้นะครับมันก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ 0.618 retracement เดิม retracement สำคัญที่อาจารย์ใช้บ่อยนะฮะพอมันมาถึงตรงนี้มันก็ควรจะเด้งขึ้นไป Okay, like that's really what I would like to see here. นะฮะเป็นสิ่งที่อาจารย์ทฤษฎีของอาจารย์อยากจะเห็น But I'm not really, just itching to jump into the market either until I see the 20th really define the parameters a little bit more. แต่สิ่งที่อาจารย์เขาพูดก็คือว่าตอนเนี้ยถึงแม้มันจะเป็นยังไงก็ตามข้อมูลมันยังไม่มากพอจนกว่าวันที่21แท่งเทียนใหม่มันเกิดขึ้นมาแล้วเขาได้เห็นว่าข้อมูลใหม่อ่ะมันมีอะไรนะฮะตอนนี้เขายังไม่อยากเข้าถ้าเป็นเขาอะนะ Because this is chop, this is noise. มันแค่เพราะตรงนี้เป็นแค่เสียงมันยังไม่ใช่ข้อมูลอันที่สำคัญ It's to be expected, more or less. But if this is going to continue to flow here, we would want some sort of Fibonacci relationship to show growth, right? Maybe like a 61, 71% retracement. Maybe I think we're lingering at 50 now. นะฮะก็เป็นไปได้นะฮะว่ามันจะต้องตกมาที่ 0.618 ก่อนนะฮะหรือว่าอาจจะอยู่ที่แค่ 0.5 ก็ได้แค่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะ 0.618 คือ 47,000 0.5 คือ 48,000 นะฮะ It's at 50, looks like it'll probably break 50. So a 618 would be more like testing these tops, right? Right in here, these bottoms, these tops. So 46,650 area
อาจารย์เขามองว่ามันก็น่าจะลงมาเทสโซนนี้ก่อนโซนแนวต้านเก่าตรงนี้ might get tagged, right? So if you're in the sell, right, from here, just kind of think that 46,650 area. Let me throw a fib on that because that's the numbers look way off there. Hold on. Here. Sorry, it's 47,650 area. นี่นะฮะถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามที่เล่นเหรียญดาวหรือกำลังเล่นช็อตอยู่นะฮะราคาเขาก็น่าจะมาลงประมาณนี้ครับ 47,700 นะฮะก่อนที่เขาจะดีดตัวเองกลับขึ้นไปนะฮะ Right there. Might be the zone to hold the short towards, right? Because นี่นะฮะก็เป็นอาจจะทำเป็น TP ของช็อตตรงนี้ก็ได้นะฮะก็น่าสนใจ the market would probably try to look for some sort of support. If we're going to put in support, it's probably going to try to pivot on these levels again down here. นี่นะฮะ pivot จะ off ลงมาแถวนี้ 47,000 กว่า of that level. So แล้วพอกำลังจะดีดตัวขึ้นไปนะฮะเพราะนั้นทำเป็น TP ช็อตก็น่าสนใจฮะ if you're in the short on the sell, the break of structure, it might have a little bit more legs, a little bit more room in it to down here, right? Now, an indication, but obviously secure profits because that's the whole point of getting into the move in the first place, and doing the strategy of 300, 600, 900 pips. But as this plays out, right? So let's just kind of look at it like this is a potential turning point in the market, and now the market needs to put in a higher low somewhere. นะฮะตรงนี้ครับอาจารย์เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนของตลาดเลยนะฮะแล้วยิ่งมาเห็นว่ามันมี higher low ตรงเนี้ยนะฮะ to continue on. มันก็ดูเป็น up trend นะครับก็ว่าเป็น support ที่จะทำ new high ใหม่จากโซนนี้นะฮะ But Bitcoin's not the strongest pair right now at this moment, right? If we look, Ethereum is actually much stronger at right now at this moment. อาจารย์บอกว่าตอนนี้ Bitcoin คู่กับ USD ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ Ethereum คู่กับ USD นะฮะ One time, right? So Ethereum put in the same, nice bounce up here after sweeping ทำเหมือนกันเลยเมื่อกี้กับ all Bitcoin of these lows, and now ก็คือมี lower low sweep ทุกคนทิ้งแล้วก็ดีดตัวเองขึ้นมา Bitcoin ก็มีดีดแต่ว่าไม่ได้ดีดสูงเขาตกลงมาเมื่อกี้เนาะและส่วน Ethereum นี่เขาแข็งแกร่งเขาขึ้นไปสูงมากเลยเกือบเท่า high เดิมตรงนี้ hasn't even really pulled back, right? So แล้วก็ยังไม่ได้โดนเทสต่ำกลับลงมาก็ดูว่าแข็งแรง Ethereum is a little bit stronger in its structure because Ethereum against Bitcoin is also very strong. So here's something to think about like this, right? Like let's look at it like, well, let's keep it the same time frame. But you have to understand let's go higher for a second because you got to understand what's happening with Ethereum and Bitcoin, right? Ethereum and Bitcoin. อาจารย์เขาบอกว่าอยากให้เราเข้าใจนี่นะครับเหรียญ Ethereum / Bitcoin เนี่ยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น Ethereum against Bitcoin is most likely going to continue its push towards a new high. นะฮะอาจารย์เขาเห็นว่ามันอาจจะทำ new high ใหม่ขึ้นมาข้างบนนี้เลย Right, where I think it might temporarily flip Bitcoin and market cap for like a minute. But that would be a peak of euphoria, and obviously นะฮะเป็นไปได้ว่า Bitcoin Ethereum เขาจะทำ market cap สูงกว่า Bitcoin สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยล่วงลงมาใหม่ if you're this pair, if Ethereum goes up against Bitcoin, that's because you're trying to get more Bitcoin, right? So you would want to probably cash into Bitcoin once the maximum profit is there against Ethereum against the pair. So if I feel like Ethereum Bitcoin is fulfilling this larger move, right, to create its market cycle for this time around, there's this leg happening, right? This leg up, which every single leg up against Bitcoin have always been pretty strong ones. นะครับEthereum ก็จะทำไซเคิลนี้กับ Bitcoin อีกรอบหนึ่งนะฮะก็คือเขาก็จะราคาเขาจะพุ่งเหนือ Bitcoin ไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาจะลงมา Past, obviously things change along the way, but I'm ราคานี่หมายถึง market cap นะฮะขออภัยฮะ looking for this continuation where Bitcoin's Ethereum is going to continue to go up against the dollar and also against Bitcoin, right? And we're going to have like an alt season that happens too because where all these coins go up against Bitcoin because Ethereum is the leader, right, of the money flowing into those projects. But remember, all of these coins that are paired against BTC are vehicles to make more BTC. นะครับสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เขาอยากให้ตระหนักก็คือว่า
ไอ้พวกเหรียญอะไรต่างๆที่มันมาเป็นแพรกับมาเป็นคู่กับบิตคอยนะฮะมันก็คือเป็นเหมือนยานพาหนะเพื่อที่จะนำเงินเข้าไปสร้างบิตคอยเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง right? So don't get into some coin, that is อันนี้สำคัญนะฮะอันนี้สำคัญก็คือการกาวนะฮะอธิบายอาจารย์เขาอธิบายต่อ making its market cycle, and all of a sudden you're in their Discord every day, and you're following every update they make, and you're hanging on the development and what the team is doing and all that. นะฮะการที่เราไปสนใจโปรเจกต์หนึ่งแล้วเราเข้า Discord เขาทุกวันนะฮะเข้าไปติดตามอัปเดตทุกอย่างเกี่ยวกับ development team สักทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยนะฮะ because you're getting caught in the emotional cycle, like ถ้าเราเป็นถึงจุดนั้นอ่ะคือเรากำลังถูกเรากำลังติดอยู่ในกับดักของอารมณ์ตลาด I'm a fan of the project and don't realize that there's a financial market behind it, and you probably should be taking profit. นะฮะซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราไปสนใจแต่เรื่องว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นั้นเป็นแฟนของเขาอย่างเดียวโดยที่เราลืมไปว่าไอสิ่งที่เราดูกราฟที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นตลาดการเงินนะฮะทำให้เราลืม take profit ในตอนที่เราควรจะต้อง take เนี่ยนะฮะ Trust me, I've seen it happen all the time. That's the emotions นะฮะอาจารย์เขาเห็นตลอดเลยนะฮะคนที่ไปกาว developer แล้วก็พอมีเวลาที่จะได้ profit ก็ไม่ยอมถอนออกอย่างเงี้ยนะฮะ that run these markets. Okay, so altcoins are vehicles to make more Bitcoin. So in Ethereum นะฮะ altcoin นะฮะก็คือเป็นเหมือนยานพาหนะที่มีขึ้นมาเพื่อสร้าง Bitcoin นะฮะ gets up to these levels, it's getting to the point of maximum growth against Bitcoin. So if that's happening, that means that two things. Ethereum is also going up against the dollar, and Ethereum is the stronger pair against the dollar than Bitcoin. Okay, and it also means that there's a relationship there that every time in its growth, right? So we're looking at a 4-hour chart now. If I'm expecting this thing to continue to go up over the next several ตอนนี้เป็นกราฟ4 ชั่วโมงนะ months, there's going to be an ebb and a flow of the market. It's not just going to go straight up. It's going to make waves, and they're going to be pullbacks, right? It's going to make waves and then pullbacks and นะ waves. ครับอาจารย์เขา predict ว่าเนี่ยนะฮะมันก็จะราคาจะไต่ขึ้นแหละแต่ว่ามันก็จะเป็นไซเคิลย่อยๆของมันต่อไปเรื่อยๆนะ Waves and then pullbacks, right? What you will notice though is every time that Ethereum against Bitcoin gets a strong wave up, Ethereum against the dollar performs stronger than Bitcoin against the dollar. นะฮะทุกๆครั้งที่มีอีเธเรียมทำเวฟนะครับแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ยครับทุกครั้งเนี่ยมันหมายความว่าอีเธเรียมเนี่ยเขาแข็งแกร่งกว่าบิตคอยนะฮะแต่ถ้าในตอนที่เป็นเวฟเนี่ยทุกๆครั้งเลยนะฮะอีเธเรียมเขาจะแข็งแกร่งต่อดอลลาร์มากกว่าเขาแข็งแกร่งต่อบิตคอยอย่างเงี้ย And Bitcoin against the dollar will slightly lag, okay? Meaning that the retracements will last longer. The structure isn't as bullish. Okay, these are นะฮะแล้วทุกครั้งแล้วอาจารย์เขาอธิบายต่อไปว่าทุกครั้งที่บิตคอยเขาทำแนวทำแข็งแกร่งขึ้นนะครับทำราคาสูงขึ้นเวลาที่เขา retrace ก็คือเวลาที่เขาลงมาเทสแนวรับแนวต้านเดิมเนี่ยฮะมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะฮะ nuggets right here I'm dropping for you. So meaning that if we look at it like this, actually, now look, okay, on the hourly chart, this could be telling us something right here. On the hourly chart, อันนี้ชั่ว time frame 1 ชั่วโมงนะ this move on Ethereum Bitcoin อันนี้อาจารย์ไล่ฟิโบนัชชีจากด้านบนตรงนี้นะฮะลงมาด้านล่างตรงนี้นะฮะ just pushed up to a 618 retracement. Okay, so look at that. นี่นะครับทำไฮถัดมาเป็น 0.618 นะฮะ Here was a top that got put in. Come on. Here was a top that got put in, a bottom that got put in. Boom, it snapped the downtrend, ran up, and boom, we just tagged the 618. Okay, so that means there's sell resistance right here. So that means that this right now may back off a little bit and have to, come back down here to average and, do its little thing and create the structure, paint the นี่นะฮะหลังจากที่มันมาแตะตรงนี้นะฮะมันก็จะต้องโดนผลักลงมาเนาะเพื่อมาหาแนวรับของเขาเดิมเพื่อมาเทสตัวเองก่อนที่เขาจะเด้งขึ้นไป chart, right? So that's what we will be seeing. We see that this thing made, okay,
Ethereum against Bitcoin made a 618 move up, is hitting resistance. So on the hourly chart, this thing's more likely now going to what? Going to cool down a little bit. It's going to back up a little bit. So in that relationship, this is actually saying that now, just like this is hitting resistance right now, Bitcoin against the dollar might actually be hitting support. So whatever อาจารย์เขาตีความว่าการที่อีเธเรียมบิตคอยครับมาเจอแนวต้านตรงเนี้ยมันอาจจะหมายความว่าตอนเนี้ยบิตคอยนะครับกำลังแตะอยู่ที่แนวรับก็ได้นะฮะ move that Bitcoin just made in itself right now, it may actually be bottoming out right here. แต่ตอนแรกที่เราคิดว่ามันอาจจะลงไปอีกสักหน่อยนึงนะฮะไปที่ 0.168 ที่อาจารย์เขาหยักไว้ให้ตรงนี้ฮะเป็นไปได้ว่าเมื่อเรามองคู่กับกราฟเมื่อกี้นะครับ Ethereum BTC นะครับอาจารย์เขาตีความว่าเป็นไปได้ว่าตอนเนี้ยมันถึงจุดแนวรับอันใหม่ของมันแล้วอาจจะไม่ลงต่ออีกก็เป็นได้ Okay. เพราะนั้นคนที่จะแพลนจะช็อตเมื่อกี้นะฮะจากที่เราดูใน Swipe Coin กันเมื่อกี้นะฮะก็ระวังนะฮะ Let's get rid of all this noise here. And so now look at it like this. I'm looking for this to potentially put in some sort of, let me go back to that 50% now. Get rid of the 618 and then, look. Now แทนที่มันจะเป็น 0.618 มันก็มาเป็น 0.5 แทนนะครับ I see Bitcoin now trying to hold this 50% retracement. Let me actually put the 618 back in there again in case it wants to give another wick down. Okay, but more or less in this zone, right? นี่นะครับ We may see Bitcoin start to turn around now. เป็นไปได้ว่าในโซนนี้นะครับโซนนี้อาจจะเลื่อนไปทางขวานิดนึงก็เป็นได้นะฮะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดที่เขาจะพลิกกลับมาเพื่อขึ้นก็ได้นะครับผม And actually the selling of this little wave down stop and start to turn around, the buyers come back in and try to put in another high above here. นะฮะถ้าเกิดว่าการเทขายของเขาได้จบลงแล้วมีบายเออร์เข้ามาซื้อเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะขึ้นไปแล้วเบรกแนวต้านอันเก่าที่เขาเคยทำไว้นะฮะที่เขายังข้ามไม่ได้คราวก่อนนะฮะ Why? Because now Ethereum is also heating, is not as hot, right? Ethereum is backing off. นะฮะเพราะว่าอีเธเรียมไม่ได้ฮอตเท่าไหร่อีเธเรียมเริ่มจะลงมา So you'll see that หมายความว่าเงินมันก็จะมาไหลมาที่นี่นะฮะ that relationship over and over again. Like when Ethereum against Bitcoin is pumping this whole stretch up right here, Bitcoin's weak. นะฮะตอนที่อีเธเรียมเขาทำปั๊มขึ้นมาแสดงว่าเงินไหลเข้ามาที่เขามากกว่าไหลเข้าไปบิตคอยนะฮะพอเขาเริ่มอ่อนแอลงเนี่ยก็หมายความว่าเงินมันไม่ได้ไหลมาที่เขาแหละมันก็น่าจะไปที่บิตคอยเนาะ Bitcoin's the weaker pair, right? So right now, since Ethereum, it was the stronger pair, but it's meeting resistance. It's kind of like becoming not as intense. So if this sells off, right, and gets a retrace, then there's a good chance that Bitcoin is going to put in support in this area. นะฮะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เขาแตะแนวรับแล้วเขาล่วงลงมานะฮะหมายความว่าตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นแนวซัพพอร์ตของบิตคอยแล้วล่ะเพราะว่าเงินมันจะไม่ออกมาจากบิตคอยไปหาอีเธเรียมแต่เงินมันจะกลับออกมาจากอีเธเรียมมาหาบิตคอยแทนนะฮะ And the money is going to flow into Bitcoin again at these levels, right? So you'll see that inverse relationship. นะฮะเป็นความสัมพันธ์กลับด้านกันนะครับโอ้อันนี้ล้ำลึกนะฮะ Over and over again, definitely something to look out for. All right, and if that happens, honestly, then this is the setup what we're looking for right here. Snap this resistance, hold a retracement here, higher low in respect to this low, which was the foundation here that was reclaimed by ก็จะเกิดการเบรกดาวเทรนนะฮะตรงนี้ this sweep. That low down here, also significant hourly buy volume. เวลาดูแนวเยอะเนี่ยแนวเวลาดูนะครับตั้งแต่วันที่7เนี่ยนะฮะมันเหมือนเป็นดาวเทรนเนาะแต่พอเรามาดูตรงใกล้ๆตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นอัพเทรนไหมเอ่ยเนี่ยฮะ higher low Probably the highest buy volume that we've seen on the hourly. แล้วอาจารย์เขาก็เน้นว่าตรงเนี้ยครับโวลุ่มการซื้อตรงเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมากๆเยอะที่สุดจากช่วงที่ผ่านมาเลยนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา Quite some time. So there's a lot of evidence pointing towards the fact that the market may have actually bounced right here, and now we want to see a higher low. นะครับมันยิ่งทำให้เหมือนเป็นหลักฐานนะครับว่าตลาดเนี่ย
เขาจะเด้งกลับมาจากจุดเนี้ยใช้จุดเนี้ยเป็นแนวรับนะฮะซัพพอร์ตตัวเองเพื่อที่จะเด้งขึ้นไปใหม่ right in the zone. Okay, so now that Ethereum against Bitcoin is backing down, this may start to show a little bit more support, and if it does, we're looking for it to do what? Take out this trend line and put in a higher high in นะฮะสิ่งที่เราต้องดูตอนนี้ก็คือว่าการที่เขาจะวิ่งขึ้นมาเพื่อที่เขาเบรกเทรนด์ไลน์นี้นะครับ relationship to this high. แล้วก็จะไปยืนอยู่บนนี้แล้วก็ขึ้นไปใหม่ All right, and that would be first indicated. You would see first indication of that on the scalper. นะฮะแล้วเดี๋ยวสเกลเปอร์เขาจะ AI เขาจะ all the time frames blend together, right? So what happens on the 15 minute is going to lead to what I just showed on the hourly. นะฮะเดี๋ยว AI เขาจะติดแฟลกติดป้ายให้นะฮะ And this is the beautiful thing about the scalper and how all these levels go together. I can almost guarantee you that if this market puts in this like some sort of a base right here and wants to turn up and try to run for that resistance, then what's going to happen here? As soon as this point in time, this is moving average, right? As soon as this comes down to here,อันนี้คือ EMA นะครับ and the price, let's say it puts in support here, and we get the cross of that average, ถ้าราคาเขาวิ่งขึ้นมาแล้วมาตัดกับEMA ตรงนี้นะฮะ we're looking at what level to be our confirmation level for the buy. Same level that was the confirmation level for the sell. นะฮะก็จะเป็นแล้วถ้ามันตัดขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วส่วนไหนจุดไหนล่ะแนวรับแนวต้านไหนล่ะที่จะเป็นสัญญาณว่าเราควรจะซื้อก็คือจะเป็นแนวเดียวเนี่ยครับแนวเดิมนี่นะครับเส้นดำเนี่ยฮะ $48,537 นะ See it, right? Look. I'll go to the line chart. Look, what do I have here? Let me stretch this a little further. This has been a pretty significant line all throughout here. นี่ฮะถ้าเราดึงเส้นดำเมื่อกี้นะครับมายาวเนี่ยเราจะเห็นแนวต้านเดิมนะครับหลายครั้งเลยล่ะ ซึ่งแนวต้านเดิมก็เปลี่ยนมาเป็นแนวรับใหม่นี่นะครับ Here, boom, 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 boom. What do you think is going to be the significant level to confirm the buy over here? Same level, more or less. I mean, within $20, right? นะฮะเส้นนี้ครับบวกลบ20ประมาณเนี้ยฮะ Right, within 20 pips of the level. But you see what's going on here. It's the same reclaim, right? Support, resistance. Okay, if this turns into resistance over here, let's get rid of this. แต่ถ้าไม่เป็นตามคาดตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งขึ้นมากลายเป็นซัพพอร์ตแต่กลายเป็น resistance เหมือนเดิมเหมือนกับอันนี้นะฮะเป็นแนวต้านเหมือนเดิมนะฮะ Right, this comes up here, turns into resistance. There's no confirmation of the buy, right? We maybe go a little bit lower. นะฮะถ้ามันไม่ขึ้นมาเส้นดำเนี่ยนะฮะสกาลเปอร์เขาจะไม่ขึ้นธงให้ซื้อนะฮะเขาจะลงมานี่ But if this comes and puts in support in these levels, it comes around here, reclaims this level, then it confirms. ถ้ามันขึ้นเบรกเส้นนี้แล้วตกมาที่นี่ก็คือเป็นเหมือนการคอนเฟิร์มว่าเขาเป็นแนวรับใหม่แล้วนะฮะเจ้าตัวสกาลเปอร์สวัสดิ์คอยเขาก็จะติดป้ายซื้อ Confirms the buy because what? It just reclaimed the same level that it broke here to confirm the sell, and that was broken over here to confirm the buy. All right, so levels. It's all about support, resistance, and trend lines. นะฮะเกี่ยวตอนนี้คือขึ้นอยู่กับเส้นแนวรับแนวต้านนะฮะทั้งนั้นเลย All right, so I'm going to go ahead and seal it up with that. I know we have another educator coming on soon. Yeah, many blessings, guys. Hope you guys learned a little bit of nuggets on this session. Leave me some feedback, leave me some comments. Have a great weekend, and be watching out for that level to get reclaimed to the upside. The whole picture's here, right? We're looking for a higher low in this 50, 61.8 zone, and then if it turns นะครับเราสรุปนะฮะเรามองหาแนวรับตรงนี้นะครับว่าเขาจะหยุดแถวไหนนะฮะ around, we're looking for confirmation on the scalper. นะครับถ้าเขาหยุดตรงนั้นแล้วเขาขึ้นมาเราดูอีกสเต็ปนึงนะครับว่าเขาเบรกแนวดำนี้ไหมครับเส้นดำนี้เบรกแล้วปุ๊บเขามาแตะอยู่ข้างบนเหนือเส้นดำทำซัพพอร์ตใหม่ไหมนะครับถ้าเขามาคอนเฟิร์มซัพพอร์ตตรงนี้มันก็จะขึ้นแฟลกเป็นบายนะครับเมื่อนั้นก็ตามสัญญาณนะครับผม To basically flip that same level into support, or at least get a 15-minute close above that level to show that the market is getting back above average and wants to try to run. นะครับอย่างน้อยก็มีแท่ง15นาทีปิดเหนือเส้นสีดำนี้สักหน่อยนะครับรอนิดนึงนะฮะ Right, simple concepts, but just some of the biggest things is understanding what not to do. นะครับ simple concept นะครับคอนเซปต์ง่ายๆครับก็คือการเข้าใจว่าอะไรที่ไม่ควรทำนะฮะ Right, we'll see you on the next one. ครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็เจอกันใหม่ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับ